Ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu foi i lenei vaega o le afiafi i le mai lau fanua o si o tatou atunuu pele o Samoa, i le alofa ma le agalelei o le tatou Tapaau Sili i le lagi. E i ai le manatu maualuga o lo o faapena ona manuia le mamalu lautele o lo tatou atunuu mai lava i ona ao seia oo i ona iu. Ioe, e matua le tuu i le galuega a le Atua, ia aemaise o le tapuaiga malu a Tumua ma Pule aua aiga e sapasapai o latou, le latou lauga, ia aemaise foi e siva taufai ai. Ia i lenei foi soifuaga matou te faamalo fai o le faiva, malo le pale, malo le faatoatoa. O le auaunaga foi lenei a lau Galu Moana TV po o lau Blue Wave TV, ia i lau fanua o Samoa nei, lea ua tuuina atu sao foi i le tatou auaunaga e pei ona i ai fuafuaga ma polokalame faataotooto o lenei vaiaso ma le la foi vaiaso, e le gata o le faaiuina ma le taualugaga o le tatou 60 tausaga talu ona tatou saoloto ma tutoatasi, a o le faatapelaina mo le patipatia o le 61 tausaga i le aso muamua o le masina o Iuni. Aso 25 lenei o le masina o Me 2023, o le tou auauna lenei o Asiata le foi ua see mai luga o le fola, ia e tautua oe i peau ma galugalu o le ea i luga o upega o fesootaiga ma upega o faamatalaga, aua le polokalame o le Tautai Ae ma le Manuia faiva o si o tatou atunuu Samoa. Ia, ou te fiafia foi e faailoa atu, o lea foi ua toe see mai lo matou paopao, ioe, aua foi lenei afiafi, ia, aua le, ioe, tautuaina, tautua upu, logologo puialii lo outou paia ma lo outou mamalu. Ou te fiafia e faailoa atu o lea ua matou toe faatasi, ia, ma le afioga ia Vui. Ia, tulaga o faasalalauga o le lauia le tamaloa. Ioe. Ia, o le afioga ia Vui ua iloa foi lana tautua e le gata o fale faasalalau auaunaga, aemaise foi o le Foa Samoa, ia, mai Ausetalia, aua foi le logologo puialiiina o le mamalu o le atunuu. Ia, o le Tulimanu Laituo, ia, o le tofa ia Vaai o le faasalalau aulelei tele. Tele lava ina se tagata faapea o se alapi. Ia, ona o le lalelei foi o le uso. Ui o lea, faafeiloai atu, ofo alofa ma faatalofa i lau Afioga, Vui o oe o le tama e tausi e le aiga Sa Tuala, ia, Aiga Taulagi, Tootoo o Leulumoega, aemaise o Tumua ma Pule. Malo le soifua folau. Faatalofa atu Asiata, malo lava foi le folau, malo le tauatai. Ia, malo foi le faatoatoa i lenei aso. Nisi o vaega sa faapea ona ulua auai atu i ai, ia, ma le tofa ia Vaai. Ia, malo lava le tauatai aua o faiva na o le sailiili i vaega faapenei. Faatalofa atu ai foi i le faafofoga mai o le tatou atunuu, aemaise o le maimoaga a Samoa i so o se vaega lava lea ua maea ona momoli atu le faafeiloai aloaia e le tofa ia Vaai Malae, le tofa ia Asiata. Alofa ma faafeiloai atu i le agaga faaaloalo. Ia faapea foi si ou uso ia Vaai. Ioe. Ia, ioe, lena tonu lava i lenei vaega o le afiafi e fiafia lava le loto o lea ua tatou toe mulumulu au foi. Talofa Vaai, ua segasega mai ma pulapula mai lau faasolo i lenei vaega o le afiafi. Oo mai. Ia, faafeiloai foi ma ou ofo alofa atu, faatalofa atu i lau tofa Asiata, ia, po o lau fetalaiga foi i le Vaai Malae, ia, aemaise foi ia, o le afioga ia Vui, ia, po o le tama matua foi ia Vui. O lea foi ua tatou i ai i lenei afiafi, ia, tatou faia ia le tala masani foi ia, ia, faafetai i le Atua o lea ua tatou feiloai i luma o nuu, ae le o tua o nuu, ia, aua o lea na tatou taape onapo, ia, e isi sina iloa e ailoga a tatou toe talatalanoa faapea i luma o lenei laulau, ia, viia le Alii o lea ua aulia lenei afiafi Asiata. Ia, malo o lea ua soosootuli le faatulima ma le faatalofa e pei o le tala i le fono faanafanua i le Alataua. A ua avatuli foi ma avafatafata lenei aso i fitaituga. Ia, e le gata o le vaa seetolu nei, ia, ae i ai le talitonuga e faapena foi. Matua le tuu ia te outou Samoa ua vaavaai atu foi, tele o i latou, ui maea le tatou polokalame anapo, e fou le tulaga lea na ou vaai ai foi, ae ua i ai ma tagata ua tusitusi mai i luga o le polokalame ma faapea mai, se faamolemole Asiata pe toe faaopoopo se isi itula, ua le uma le fia faalogologo atu i mea na tutupu i la aso, matou te le i maua i ni tusi, matou te le i iloa muamua, a o lea na talatala mai ai le afioga ia Vui. Malo Asiata, ia o le agaga lava ia aua e pei lava o upu masani o le tatou atunuu e tuumumusu, e pei o vaega ia e le mafai ona maua ma iloa i le faamaumauga e pei o nei ona po. Ae mafai ona tomanatu, ae mafai ona toe tilofia i lagona. ia aemaise foi o le vaavaai i tua atu i taimi sa tulai mai ia vaega. Ae taua la afai o lea e momoo i ai lo tatou atunuu, o le taua la lea o le polokalama faapenei, ia aua e le gata i e faitau tusi, a faitau faitau e le maua ai, a o la e mafai ona faafogafoga mai, ia o lea sa faamatala atu, ia e se tasi sa auai. Ia foi na ou fai atu anapo, mea lea ou te faia ai le mea lea o le a foi mea foi ia faamaumau. Aua a fai atu la tatala i le mea tonu lava, ia ae fai mai latou, ia o lau lava lena faamatala. Ae talitonu le tala a le papalagi lea na tusi. Ia, e eseese la le faamaumauina, ese le mea lea e tau e latou i le faapapalagi o le eye witness. Sa e i ai, sa e vaai, sa e pai foi i ai. Le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia, o le vaega muamua ia o le tatou polokalame e pei ona masani ai mai laufanua o Samoa, o lea tou te silasila mai, home and away la i tua atu. Afai o oe foi lea e te ataata mai, ioe, e pei o le si ou uso ia Motupuaa, ioe, Siuta i Ausetalia, ke iloa ua leva foi ona fai ou aao i tua atu i le fasi ogaeleele lea. Ia o le ala foi lea ua manaia ai foi si a matou polokalame, ae o le faatalofa lava e faamuamua atu. Outou foi o lo o feagai ma aso soifua ma aso fanau faapitoa i lenei aso, matou te faamanuia atu, matou faatalofa ma matou ofo alofa atu. Fatalevave, Tamaletalio, faafetai le mafuta mai, aemaise foi o le matua o le faletua Masaga, Fatatamati le lua ma le tausi ia Teisisi. Ia, ma outou uma lava si ou uso ia Talimatasi, Elisana Talimatasi, ia, aemaise o le toatele, Tamauli, fai mai le, fai mai le finagalo o le susuga ia Tamauli, aua o lea ua fai le tatou shout out ia ma nisi foi e momoli alofaaga mo lenei taimi amata. Seki foi tatou, Vui the man, malo soifua i lo outou vaa seetolu, ioe. Manuia le polokalame matamata atu i Heyford, Brisbane, Queensland. Ioe, le, le faamalo mai ai ia Tamauli. Ia, ou te iloa pe i ai se sootaga a Tamauli agai i le vaa lea o le tolotolo o le Tamauli. E i ai le mea matautia tou te silasila ai i luga o le polokalame, na asia e le tatou polokalame nei auvaa toatele. Ou te iloa pe na o le lua lava auvaa sa misi. Telefoni o le Vainuu, o le vaa a le Don Bosco, o le vaa a le tolotolo o le Tamauli, o le vaa a le Littorina, na afea uma. Aua la tou te o ese i le tatou polokalame, make sure e matua lava lau koko Samoa e mau te afea. Toe pau lava nei o le polokalame e tapena i taeao, pakatu le tuuga lea o le tuuga vaa. Vaai, ia, e a fuafuaga o lenei aso, e nisi e te fia momoli muamua tatou alofaaga i lenei taimi? Malo, malo faafetai lau fetalaiga Asiata. Ou te iloa ou te muamua ona ou faatalofa ia i susuga i faafeagaiga ma o latou faletua lea i le Fonotele a Malua. Ia, faatalofa atu i lau usufono. E le manatu o lea ua taualuga le fono o lenei aso. Ia, ou te iloa foi lea ua maua le avanoa e maimoa mai ai, aemaise lava i latou lea na agai mai. E momoli foi le faatalofa, ia, a o le agaga foi o le faafetai i nisi o faafeagaiga lea ua litaea, ia, manumalo mai le galuega e pei ona i ai le sauniga i le aso ananafi. Lea ua i ai nisi o nai faafeagaiga, ia, o lea ua malolo manumalo e pei ona i ai le faafeagaiga i si o matou nuu lea i Toamua, Dr. Eletise, ia, faamalo fai o le faiva. O nisi nei o i latou, ia, ua loa foi le tautua, ia, lea ua aulia le 70 tausaga e tusa ai ma faiga faavae a le Ekalesia. E aulia loa le 70 tausaga, ia, lona uiga ua tatau ona e malolo manumalo. Ia, e le gata i lena, ia, o le toatele foi o nisi lea ua matau atu ua agai mai. Te iloa le aso lena, lena ma agai atu e faatali ia oulua ma Ryan. Sa molimauina i le toatele o le au le au vae samasama ma le au vae pineki o lea ua ui nei foi i le tatou atunuu. Ia, e faatalofa foi ia i latou la. Ia, e le gata i lena, ia ua i ai isi vae samasama e te se fua ia faapea o isi palagi. Ia, o le Samoa faatoa alu atu i le vae tausaga lea na tea. Vaai, ua ou vaai lupe a o e fetalai. O le a lea mea e tau o le vae samasama? Leaga o vae mumu sa ou faalogo ai lau Afioga Vui. Ia ma vae piniki, aua a vae piniki la, ia ua tatou talanoa i le lupe. Ia, ioe. A o le a le vae samasama lea? E, o le vae samasama, aua o lea sa ou fai atu, kama foi ia sa o atu i le tausaga lea ua tea. E i ai la le ituaiga metotia foi lele, e tiga ona iloa la e malulu, e taumafai lava e aua ne i, taumafai foi lele ia vave ona, ua maua la le mea lena, ua alu alu ua tau maluluina tele, ia ua amata ai ona leai se toto samasama i vae ma vae. Ua sa ka mikiki se vai ua la tu faafulu vai a. O le mea lea ou te ofo ai vaeatu le faafofoga a Samoa. Na alu atu foi e fai mai se lipoti o mea e tutupu, a o lea la tu lipoti mai na lipoti mai ma vavae. Na manaia lava le amataga o lana faatalofa i faafeagaiga ma le fono i Malo. A lea ua faaiu ia e ui o lea, e le afaina. Ia, lau Afioga foi, toatele nisi o lo o mafuta mai lenei vaega o le afiafi, aemaise foi o ni moomooga alofa i le tatou polokalame. Malo faafetai Asiata. E leai o le, o le vaega o lea faatoa iloa anapo. O lea na, o ananafi lou aso soifua. O le pei la o le vaega lea e ao ona, ona faapea atu ai. Ia, e ui lava ina ua tuanai ia le aso sa faapea ona e soifua mai ai i le soifuaga lenei. Ia, faia lou leo fai ma sui ma, ma le tofa ia fetalaiga ia Vaai. Sa manuia atu ai ia te oe i lou aso soifua i le aso ananafi. Ia, masalo o fetaui lava foi ma le tatou taamilosaga lea na fai anapo foi lea ua alu i sisifo, alu i sasae, alu i matu, alu i saute, toeitiiti lava ta le tasi o la e tatou te feoai. Ia, ae ona masalo o le vaega la lea na ala ai ona tatou feoai umi, ona o lea o lou aso soifua anapo, a o le faatafaoina o lau susuga i le aso anapo. Faatalofa atu i le paia maualuga o le tatou atunuu, tupu ma ee, ia e le gata foi i lea, se faatalofa atu i le matou aai tele o Sigi. Ia, e tatou feiloai i le masina fou, ae faatalofa atu foi i nai tama tuai o le si a matou aoga, a le kolisi sa o matou taimi o matou vaitaimi sa tau o le kolisi faafaatoaga. Ia o le vaitau lenei o le kolisi Avele. Ia faatalofa atu ai ia te outou. Fai lelei le tatou savali i le taimi foi o le fua ma maua ai foi se tatou feiloaiga. Ia faatalofa atu i nisi o uo ma paaga o lo o faapea ona mafuta mai, o aiga foi ma nisi o lo o faapea ona mafuta mai. O le aufaigaluega totofi a le Atua o le toatele i o au uo. Ia, aua leaga o i nei, e faimalaga atu i atunuu i fafo, aemaise lava i Ausetalia, ona o atu la lea, mea o suegatupe foi ia. Ia, faatalofa atu ia te outou, ia tatou fetaui taifaafia ae ae mea sili ona taua, na tou te soifua, a toe fou atu foi se isi malaga, ia o la e matou te i o. Ia i le agaga faaaloalo. E i ai lau tala e tau fai atu, lau Afioga Vui Vaantu, ia, aua o lea e ke i Ausetalia i Sini. Manaia o le tatou vaatolu, o Aukilani, ia po o Niu Sila, Ausetalia, ia ma si o ta atunuu faapelepele o Samoa. O le a la sou finagalo faamata e sao lou fai atu faapenei Vui i le miliona lea o le poloketi? Faamata e le tatau ona toe tagisa le aualii ia i o ia tatou. O le a sou tau finagalo i ai foi lele i le aualii o vaai ma... Aua leaga o lea la ua i ai mea e tatau ona tautua i ai po o le a? E le taitai lava ona tupu lena mea. E tusa pe ua oo atu le faigamalo o i ai nei ma le miliona e ave i ai. Se o le eleele ua leva ona i ai i vale. E tatou te vaai mai ai o alu atu tusi aisi ma malaga e o atu. Ia, e pei o le ia, tau ia ina e faapea atu, ia, ia le la matou te nofonofo mai o, a matou omai foi, ia, aua tou te faailoa mai ia matou, pe a matou omai, ae a o atu lava, ia logo atu. I le agaga faaaloalo. Vaai, ia, o le a se sou finagalo aua e leaga o lea ua sao pe ae o le mea e tiga na maua oloa miliona i outou aao ae pei ua tou masani lava ma tou mananao lava foi e matou te fesoasoani mai. Ioe Asiata, ia, i lou lava ia iloa i ai, taatia le miliona ia e fai ai tatou poloketi foi o faatoaga. Ia, ae faaauau pea lava le matou ia, ia aua e, o le mea moni foi, ia, e i ai le ituaiga tala foi lele, e manaomia foi le fesoasoani foi lea, aua a leai foi se fesoasoani mai a nai uso foi i fafo, ia omai nei faapea, I le amanaia oe leaga e te le i tautua. E sao lava ua se o le matua eleele le malia i vai a. O ka vaai la, ua e silasila la, ua e silasila. Leai sau makogi. No. E sili ai pe ana saunoa sao mai ma fetalai sao mai ia vaai ia vaai na ona lua nonofo ai fafo e le o togi lava se lua E faaleaga ia, faaleaga ia, ka kama ae palasi mai lana pomu e. Ia, ae ui o lea, ia o nai vaega amata alofa tele atu ma outou uma le i luga o le polokalame i lenei vaega o le afiafi. E le tau tolaulauina outou suafa. Faafetai, like, love and share le tatou polokalame. lea o le a tatou o atu na ona faamapue lava o tatou sponsors ma tatou kamupani lagolagosua, tatou mei lea i sina malologa. Na ona foi mai lava, tatou ia loa, o le a faatepa oe i vaaiga sa i ai nisi o tuugafautasi i aso ia, ia ma faatepa oe i nai nisi o tatou asiasiga. Ia ma se i fesiligia ia le Afioga ia Vui, ia i taimi foi o falagamaea i le tai ma faigamea i le tai, ia pe oo ina fufusu ai foi, aua na ka faalogo sole tau ai foi foe ai si toatele, ia i tulaga o tuugafautasi. Ae faamauina le agaga faafetai tele i le tatou major sponsors o le Tautaiae, le Tasi Market, ia i tatou faleoloa e tolu i ina i West Auckland ma EGI e le gata i le tatou faleoloa i Papakura. Faafetai tele manatua le tatou ui'a fou lea ua taunuu, taunuu i le aso lenei. Usu taeao, o le a maua i tatou faleoloa uma, poge, alogo, ia, o isi ituaiga i'a mai le afioaga o Manono, Manono Tai, lea la o le a maua i tatou faleoloa i le aso taeao, aemaise o nisi o taumafa eseese i totonu o le tatou atunuu. Digicel Pasifika, aemaise foi le Pacific 40 ma le Talofa Voucher, faafetai top up lau telefoni e te manumalo ai nisi o tatou faapitoa ma sei o lo o faagasolo aemaise foi o aso fiafia nei o le 60 tausaga o Samoa. Ia, faafetai le Maota o Samoa Service Stations i Vaitele, a fai ai e utu lou taavale, ia fesoasoani foi i servicing o lou sa ma tulaga uma lava faapena. Ia, e le gata i lea, o le Samoa Tourism Authority, faafetai tele. Yes, beauty is back. Ua matua toe sekueli paleni faakafafa kukusa le la lelei o si o tatou atunuu o Samoa. Na tatou atu i le tatou break lenei, na ona foi mai lava, faaauau le tatou polokalame, ia aemaise foi o le auga o aute o lenei afiafi, tatou toe faatepa i tuuga fautasi a Samoa. Now that is beautiful. You think that's beautiful? Look at this. Nah, nah, nah. Waves without crowds. This is beautiful. No, this is beautiful. Come on now, this is beautiful. No, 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 no. She is beautiful. Now how's this for beautiful? No, no, this is beautiful. Talofa lava Samoa. O lea ua taunuu mai i faleoloa le Tasi Market i Niu Sila nei e tatou oloa o mea taulima eseese mai Samoa, e pei o fue ma tootoo lauga, tuiga ma tano o paluava, ula fala, ula nifo, titi fulumoa faapea ma nifo oti, ma le anoanoa'i o nisi o mea taulima eseese e te filifili mai ai. Maua foi a tatou taumafa eseese mai Samoa e pei o i'a, ula ma fee, faapea talo, ulu ma fa'i, i se tau tauofie tele. Valaau nei loa le numera o lo o i luga mo nisi o faamatalaga. Le Tasi Market, le tali o lou manao. Taimi o le uati lea ua toe 8 minute ona ta lea o le itula e 6 i le taimi a matou i Samoa. Ioe, toe faamalulu atu ua pau ia te au si vala lea. Amata atu i le aso antaeao, o lea o le a amata lava le tatou polokalame i le ta o le 5. Manatua o le tautai ae lava ia o le 5. Ia, po o Niu Sila la, po o Ausetalia, po o Samoa, po o Amerika, o le 5 lava e tatou te taumafai i ai. Ia, lea la ua i ai si suiga lea, lea ua e vave silasila, aemaise lava tatou i Niu Sila. Aua leaga o lea ou te iloa pe toe 8 minute ta le 5 e tou te matau ai le mafolo le tatou polokalame. Ia ui o lea, tatou lima Samoa ia. Vui. Manaia lena, o le alu lava i le atunuu, ia, faaaoga le latou lima. E aua le faaaoga 10%. O kau se o lua se se o lua se mama ai se. Ok, la tatou tala mea faasolo. O le tulaga i tuuga fautasi, e le o toe na ma le laina. O taeao, ta o le 11, pa o loa ma le faga. Ia, ae o le a toe maimoa Samoa i nei faiga ua vaeseuga aso e le i toe vaaia. Ae tatou te le i folo la i nai nisi o faatalatalanoaga ma mea na tutupu analeila. Lau Afioga Vui, o a ni vaaiga e talanoa loa i fautasi, ou te iloa na e touch base ai anapo i nai nisi o vaega laiti. Ae a talanoa loa i tuuga fautasi sa e maimoaina ma molimauina, o a ni vaega malie e tutupu mai ai sa e matauina? O a ni vaega e ese ai lava lau vaavaai? A o a foi ni vaega ogaoga alii e tulai mai nei mea o tuuga fautasi? Faafetai Asiata, vaeatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu aemaise foi o le uso ia Vaai. O vaega sili lava ona malie pe a oo ina fai taga mataufaalili le isi kapeteni i le isi kapeteni ia ma lona auvaa i le taimi lea ua na mautinoa lava, a, ua ia te ia le fua, ua ia te ia le ipu, a. E vaeatu foi ia, o isi lava e na tatala lava le ie, a, tatala lava le ie, e fai mai ai le fua, a, fai mai, ae vilivili mai le fua. Ia ae tutu lava la ia faapena foi, a. Ia, o uiga malie na o le, o a foi o tagata, o la e, o uiga malie o le aumaimoa, faatoa iloa e le isi tagata, sole, o au na sau e matamata i le fua, a. Puna oti mai lava i luga i o maa la e agai i le sami, a. Ae o la e iloa, e uma laia ona alu lea toe nofonofo faala ai lava, ua susu atoa, a. O le, o le agaga foi lele tapuai o tatou tagata, se oo i teine o fafine, a, e tu tu lava puna mai i lalo, savalivali mai luga o maa i o i le itu le la. Se puna mai i lalo, ae faatoa manatu, sole, e na o lona ofu lava lea na pipii mai o lea na sau na usu mai ai i le vaveao. Lea la la ua susu uma nei. Le iloa, ia o le afu lava e fealuai ai lava ma le susu na e toe fealuai, toe faatalofa atu le isi taimi, ala ua sau ma le lavalava lea ua mago. A. O uiga ogaoga pe a oo ina fili vaa mea nei o vaa. A fili vaa loa, ia ona vaai loa lea ua sasa e le isi auvaa le isi auvaa ifo e. Ia na oo Ala e alu ala e alu ala e alu le tuuga. Na oo lava ia ina tuu le tuuga ae fai ai ia kaugafoe, ia e oo lava ina fufusu ai, ia o atu i ai vaa o leoleo foi lele, ua le o popole lava la i le tuuga lea e alu. Aua la ua iloa ua mua ai loma le isi. Ia ae pei na ona vaai atu lava o le isi vaega foi lele faapea, ua tatou le maua le mua, ua tatou le maua le tulua, ua tatou le maua le tutolu. Tatou o loa e faalavelave i le isi vaega lea o le a pipii atu i le numera 4. Ia na te i lava lea, ia ua le aoga uma ai lava latou, ae fai ai ia taugafoe i luga o le vasa. A o le taimi, taimi la lena o lea ou te talanoa ai, o la e sau mai tai i Kuaau. Kuaau, a. Ia, se oo foi la ina gau se vaa, a. Ia, ke vaai atu ia ua toso mai e se vaa foi lele pe alu atu ia mea o vaa foi ia toso vaa a le Malo. Ia toso mai le, ia le vaa. Ia ae laulau tu mai ai ia le, ia ae fiafia, a. E tiga na ua gau le vaa, ae omai lava fiafia, aua e oo lava sina faailoga ia latou na. E pei o uiga malie na, a ua ta vaai ai ita, a sole, e alu alu lava ua mua, ua mautinoa ua mua, ia te ala ia ua, e tatala lelei lava le laei o le kapeteni, a, ae fai mai ai ona faiga foi lele e ula mai i le. E ai ona o nā taimi sa le i mafai ona pueina i mea pueai i video foi na le. Fatu pe sa tau laa le taimi foi lele pei e live. Ae manatua foi o le taimi na o feoai le falepoata foi lele o Foscren, a, e feoai lava e tapue ata. Ia atonu o la e maua ai lava ni ata, tulou vaeatu le faafofoga mai a le atunuu. Ia o isi lava ata i lau, aua sa masani ona faapipii foi lele vaega i ina i totonu o latou. Ia ta te vaai atu lava, ia afai o, ia ua pue ma ua na o tafa foi lele o le tatau a le a le kapeteni. Ia a la e sisi faapea i luga le ia lona ie lavalava foi lea e tau faalili e le isi vaega. Malo. Aga le aga le taaloga e pei ona i ai. E le fuatia fua e nisi lena vaega o se tulaga. Faamata vaai ana faapea loa la o oe o le kapeteni o nei ona po ituaiga vaa nei, a o lea la ua manatua mua i luga lau vaa, a o oe o le E ono au lou mafaufau vaaneionapo i ituaiga ata na fai e le au kapeteni. Togi ese loa le ie ae vili mai luga o le. Ou te iloa, e sao ai lau fetalaiga Asiata. Ia, i lena vaitaimi, ia, pei o le tulaga foi lea, i le leai o se, o se a foi, o ni mea pueata. I le taimi lenei, ou te fai atu Asiata ma Vui. O le taimi lava e faatino ai le vaega lea. Saunoa, saunoa faauga, faauga lelei lau tali o, ia, o le a le, o le a le. E mautinoa lava, ia, na o i luga o le Facebook. Fai aso gafua le nuu. Ati ma le lau le nuu. Ia lea la la tatou oo ua laga lea la la felefele a la le mataupu li vui. O le uiga o lau tala la felefele. Ah, ia ua laga e sa o lea la ati ma le o o le a la le mea galelei ai i la aso. Ona o fesili la, o le a la le mea galelei ai i la aso. A lea la faatia ai foi se tau o vaai i lea pe a tupu i nei ituaiga taimi faapenei. O le mama o loto o tagata. O le mama o loto o tagata. A. I aso la nei a, aua a, a, a tulai mai ni, pei la ona fetalai vaai, o le, o le, ua tau le mafai na, na fetalai vaai, pei ua, ua tau lao si koʻi vaai foi lele i le tau faamatalaina o lana tala. Ia, ona, a tatou vaai nei foi i luga o le mea lea o le Facebook, a, ua faamatala sese lava le tagata, ia le agaga o le tagata, ae le se i fesili muamua i le tagata la, mm. La mea na ala ai ona e faia le, a. Pe a, a o le mea muamua, o le matua tago lava loa e faaleaga le, a. Ae le i fesili i le tagata lea, le a tonu lava le uiga na ala ai ona e faia le, se tulaga faapea, a. Ia pei ona ou fai atu, o, o, o aso nei, e lelei pe ana faapea e leaga loko, pe palapala loko, a. Ae a eleelea loa loko, a, o le matua oti lava e te fiu e sue se mea e fufulu ai le ele, a. E uma mai ia saini pepa e le mafai na. Manaia, leai o le uiga o lau tala aua leaga o lea tatou te talatalanoa. Se i toe tuu atu lava Ryan, se i toe aumaia le ata lea 1990. 1919. O le ata lea la tou silasila mai ai, lea na faaemo atu muamua le graphics lea. This was taken i back i le 1919. E ke iloa lau tala pui, tatou lava foi faafofoga a le atunuu. Ou te le i iloa le mamao lea i tua alii o taaloga lea alii. 1919. Ia ou te iloa tua atu lea o le a tuu atu lea ua outou silasila mai ai i le taimi lenei. Ata nei na pueina, ou te iloa foi la o taimi ia, ia o cameras na a, ma le au lea ua silasila atu ai i luga lea a, aka o ka se kumu sole. Ou te fai atu o le laulau tutū a tagata a, ma tulaga uma la e taatia mai, taatitia mai ia tatou vaa i na ona po. Ia o le uiga o lau tala, ou te iloa e ui e leai se isi na soifua ai ma ola o tatou nei e toatolu, ae ou te iloa e sili atu lou tau latalata o au suesuega ma e na faamatalaina ata nei nai lo maua. O le a se faatofalaiga i au suesuega e tusa ai foi o vaitau le mamao i tua o tatou fautasi? A tatou vaavaai i le ata lea Asiata, a, tatou te iloa i ina le matagofie sa i ai le taulaga o Apia. E te savali mai lava savali sao i le matafaga, a, i le mea sa i ai. I le taimi lenei, e te savali atu e aeae i lalo i o i maa, a. E te alu i lalo, a silasila nei i ai e, i le tulaga sa i ai. Ia sa aualatele lava le matafaga, le oneone manaia sa i ai. Ia, a o lea la ua... Ae pei ona e saunoa i le vaega lea, e leai leaga o le faagatama lea o le tuugafautasi, o le faagatama lava a Samoa lava ia. Ia ua silasila nei la i ai i le Oka, oka, oka le laupai. I le tulaga sa i ai foi lele. Ia e le gata i le manaia aua o la e tutu lava i luga o le matafaga. E le o tutu i luga o ni papa, aua o le mea lea na fefefe tagata e soso i ai, i te i ua see se isi i se maa. Ia aua e fai la o lou alu e te fia feiloai i le auvaa, e fia matamata i le... Ia ae te i ua tau atu i le tou aiga, a, e fiafia lava e faailoa atu o le tama lea o la e taoto i le falemai ua, ua, ua ta'e atoa le ulu ua see lava. Ia, a o le vaega la lea e pei ona silasila i ai, a e savalivali atu lava i le oneone. Ioe. Ia le oneone i tai, a maimau foi ia vaaiga o le tatou atunuu. Malo lava faafetai. La a faatepa oe e nai nisi nei o vaaiga sa i ai nisi o tuugafautasi. Ioe, a taimi foi o soifua, ia ou te iloa e ke sila, e ke silafia lelei lava le legend i nei foi tulaga o faasalalauga. Pat Mamaia, the one and only. Ia, faafofoga mai la aemaise foi o lau silasila. Ia, i taimi foi o tuugafautasi, ma e faafofoga mai, po o le tou nuu e aga le omiomi mai luga o le tatou komeni, po o le tou afioaga le, le, le tatou vaa lea e, aua e tele o vaa ia e tau fao mai i le tuuga lea, lea o le a toe faatepa ai oe i nai nisi o nai kilipi ia, foi mai foi laia lea, ia ona saili foi lea o le tofa, ia, i le afioga ia Vui, ia, aemaise foi o le tofa ia Vaai nai nisi o tulaga. Ae let's have a look at le tatou kilipi lea. Faiga la aso, na ua lele atu la aso, ia faafofoga mai foi Amerika Samoa, aemaise le afioaga o Fagafago, ia tatali mai la aso na la lele atu, ia ua lele amata ona lele atu ma alu atu ai loa taunuu i ina i Fagata foi Fagafago i se taimi o le afiafi nei. Ua lua kotasi, pe a ua i luma ai nei, faatamatu mai atu ai faiga Samoa la aso, ua matua mamaa lelei ma malosi, ma la ua sisi i luga le fua lau kapa lele, ua sisi i luga lana foe, ua sisi i luga le foe. A lea ua taunuu mai le lona atugaluga lea mua lale le fou. Ua leo sa mamao, taunuu atu le tini. Na o manaia lava tuuga. A la fua matau atu na ua tasi le fautasi. Na ua toe sui le sau a telefoni. Ua sui mai le sau a telefoni. Ua tasi le fautasi o lau vaai nei. Mana aso mai Fagafago. I tua atu pe tusa ma le lua i le tolu fautasi i tua. Na ua sosolo mai nei Satani i le tulaga tolu. Taumafai mai nei Satani e tuli mai le tulaga lua o lo o i ai nei a le telefoni o le Vainuu. Alo. Atonu lava tailo, a la ua matau atu, o na ua lele moni lava, ua lele moni lava, va lea o lo o alu atu ai nei le la tuuga, le va o le aeso mai Pagopago, ma le telefoni o le Vainuu mai Manono. O lo o manaia lava le tuuga o lo o alu atu nei, e leai lava se foliga mai foi lea faapea ua vaivai se auvaa, lo taufai malolosi atonu po o le agai atu i Mulinuu, ia o i ina la amata ai loa ona taumafai e le auvaa latou ia ina ia tuutuu atu i luma lo latou sa, ae o e ese le tulaga o le tuuga lenei, pei foi ona ou fai atu o lo o faia le tuuga a le Aeto ma le telefoni, fa lava ia fautasi o lo o vaai pea, o lo o sau ai le tuuga, taumua tutusa le manulele tautala ma le laau o le saualii, i tua atu la o lena ua sau ai le Satani mai Nuuli Amerika Samoa, soo atu ai ma le savali o le filemu, le iseula mai Fagatogo, ia ma oi i lai lai la sau ai le tavaesina, la sau le tavaesina, o lo o taumafai mai pea ia le vaa o le tavaesina. Ma toe taliu atu i luma, ia lena lava o lo e leai lava se suiga. O lea ua matou agai atu, matou agai atu i Saina, a o lo o taumua tutusa pea, na foi toe taumua tutusa ia sa nei e lua, le aeto mai Pagopago, ia e faapea ma le telefoni o le Vainuu, o fai pakalasi uma nei, o ai foi o lenei tausaga, le telefoni pei foi ona silafia na tulaga ono i le tuuga sa fai Amerika Samoa. Ia lea la ua tauva nei ma le aeto, le aeto tuai lenei lea foi na alu i le tuuga Amerika Samoa. Lea la ua toe mai lava i nei se i toe taumafai atu. O lea la o lo manaia lava le tuuga o lo o alu atu nei i le va o le aeto mai Pagopago Amerika Samoa ma le telefoni o le Vainuu mai Manono. Ua agai mai pea o lo o taumafai mai pea. Manaia le taumua tutusa foi o le laau o le saualii ma le manulele tautala i le tulaga lua lea o lo o tauva tutusa atu ai nei. Ua fautasi atoa ua i luma ai nei, ua sau mai luma ia vaa nei e lua mai le Satani na alo sau le tulaga fa. Lea la ua tulai mai nei, o lena ua solosolo malie atu le telefoni, na ua solosolo malie atu le telefoni mai le aeto. Ua solosolo malie atu le telefoni mai le aeto, ma e foliga mai nei po o lena ua tulai mai ua 10 nofoa ua i luma atu ai nei le telefoni o le Vainuu, a na toetoe lava filiva, ua toetoe lava filiva, pe a ma le 6 mita lo la va o lo o i ai nei, toetoe lava filiva vaa ia e lua, ma na ua solosolo atu i luma le telefoni, ae leai, na foi ua toe alu atu, auoi, mai lea ua alu ane le manulele, ua amata nei na tau talatala ane le manulele, ua pe toe tolu nei fautasi, lea ua talatala atu nei le va o le manulele, sola nei foi, pe tusa ma le 8 i le 10 nofoa o lo o i luma ai nei le manulele tautala mai le laau o le saualii. A na ua lalata atu lava le tatou tuuga i le tulaga lea o lo o i ai le vaa ia e lua o lo o i luma. Pe foliga mai nei e tolu, pe tolu lava fautasi o lo o i luma ai nei. O lea ua solosolo atu ai nei le manulele tautala. Ua amata ona talatala mai nei le manu e pei lava ona taua le interview anapo, a oo ana talatala le manu, ia talatala ai lava. A o lo o i luma pea, o lo o i luma pea le aeto ma le telefoni o le Vainuu, na foi ua toe taumafai atu le aeto, ma na foi pe na o le lua nei foi nofoa o lo o i luma i le telefoni o le Vainuu mai le mai le aeto i Pagopago Amerika Samoa. A lea foi ua sosolo, ua toe sau nei le laau saualii, na foi ua taumua tutusa nei se tuuga i nā manaia i tulaga lua, ua agai atu nei le tolu fautasi, tolu fautasi o lo o vaai nei le tulaga muamua o lo o tutusa ai le aeto mai Pagopago ma le telefoni o le Vainuu ma le manulele tautala, la ua agai atu nei i luma, ua tasi le nofoa, ua i luma le taapa, ua i luma le taapa laau e saualii mai le Ia, o le toe faatepa lena o outou aemaise o le tatou polokalame I nisi o vaaiga sa i ai alii tuugafoe season, o au lau tala lau Afioga Vui ma vaai, na ku ai ou le ofo ai i le faasalalauga i le kuiga o le mea a. Lele lele atu ai lava le aeto, lele lele atu ai lava pagopago lena laa lele lele. O le tuuga lea e le ina ua maea ona malo le aeto i le tuuga a Tutuila. Aua o aso ia, pei sa o vaa e, i le va lava o Upolu, o ia foi Upolu ma Savaii ia Samoa i Sisifo ma Samoa i Sasae. O le vaa la e mua i Tutuila, i le tuuga a Tutuila ia Aperila, ona aumai la lea e sau e tauva ai i inei i le tauvaga lea. Afai foi la le tauvaga a tatou ae mua ai le tatou vaa, o lona uiga o le isi fua a Amerika Samoa i le isi tausaga, e alu ai le vaa lea na mua i inei. O le faiga la lea sa fai ai, na oo ina nanau mai ai ma le silasila a le Tupu Toga, aumai loa ma le vaa o Toga. Aumai loa ma le vaa o Toga. O lona uiga, ua le o se tuuga lava la na o Upolu sa masani ai. Ua le o se tuuga foi a Tutuila sa masani ai, a o lea ua tuuga faava-o-Malo. Faava-o-Malo. Ia le tulaga e pei ona i ai. Ia, maimau pe ana faapea e, o le faiga la na alu alu te i ua fai ai, ua aumai na o vaa mua ma vaa tulua. Ua alu loa la le tuuga lea e tau o le tuuga faava-o-Malo. Ia na omai loa lea tau i le tutuu i tuuga ua le mafai ona, sa fai la mea o tuuga foi ia, fai muamua tuuga muamua. Ia ona faatoa fili ai loa laia lea o tuuga la a Upolu e mua ma le tulua. Ia, aumai ma le mua ma le tulua a Tutuila, aumai ma le vaa o ai foi o Toga, ona faatoa fai loa le tuuga tuuga Pei o le champ of champ ia, ia, ia tulaga vaega faapena. Ia ae e maeu foi le au faasalalau. Aua o le mamao ia o le mea, le mamao ia o le mea e alu atu ai le vaa leoleo lea e o atu ai i luga le au faasalalau, a le 2AP. Ia, ae la e mafai ona latou faitau atua ia ia nofoa e vaai lea vaa ma lea vaa. Ia, e mafai foi ona latou faitau atua le fai mai ua lua fautasi, ae tago nei tilotilo atu e le i taitai ona lua ni fautasi, a la ua fai mai ua lua fautasi. Ia, e pei e faapena le uiga o ia, ona o pau lava o le maua a e alu lava e te faasalalau, o le upu lava e te tau atu ai ave, ia aua ne i motu le faasalalauga foi lele, ae faatoa e sau mulimuli, ia faatoa avatu foi e pei o tala foi o le taua, faatoa e sau toe toe to manu e ave o le matua sese lava o au mea la na fai, a la ua talitonu ai lava le atunuu i le mea la na e avatua. E te fai atu a, aua e le toe tau fai atu le toeaina o le toeaina le tamaloa Pat Mama i faasalalauga. O lea la ua taanta ua manatua o lea ua pue atu nei. Le matau atu toe fa nofoa lea ua vaai nei, fa nofoa lea ua vaai, ae a ka vaai atu, e afa fautasi le mea, e afa fautasi le mea lea e va mai ai. Ui o lea, a tatou te le i o atu i nai nisi o faatalatalanoaga le la, vaai, o le a sau matau, o le a se taimi, aua ou te iloa e fai soia vaai o le tau faitau faapea. Fai kau nei nofoa sole a la e va i le vasa alii e E faapea vaai, e vaai la i le pepe lo faasalalau le matutua ia na i ai latou. O lea Asiata, o lea la faatoa ou iloa tonu ai le tagata lea e faataitai i le tele o lau faasalalau fou lea i ai i nofoa nei. O le tagata nei o Ben Mama ia le sa amataina mai. Ae manaia ia o le matau atu, aua o lea foi na fai sina uka ma'i research foi lea. E le pei e tau faasaoina ai le tala foi lele o le tele o vaa sa i ai i lena taimi, o vaa mai le Aiga i le Tai. Le pei ona matau atu o le telefoni o Vainuu o Faleu, laau o le Saualii o le Puia, ia, o Tavaesina o Salua, ia, ma le manulele tautala lea ia Polima. O le tausaga la lea 1986, lea sa manumalo ai le vaa lea a le Aito. Tulua ai lea o le vaa lea mai na i Manono foi, le telefoni o Vainuu. O le manaia ia, o lea foi la, i tua atu la o le 86 o Asiata ma Vui i le 84, o le i faamaumauga sa siampine foi le vaa lea mai le Puiai, ia o le Laau Saualii, 1984. Ia, ae pei la i lau ia tilotilo i ai i le tele o tuuga vaa nei i Tutoatasi, tele na sola ma le Aeto. Ia sau lava le Aeto ma sola ma le Aeto ia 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 Mai Pagopago. Ia mai Pagopago le tele o tuuga. Ia ma le tele o vaa mai o i le Aiga i le Tai. E i ai le, e i ai le mafuaaga, E omai le aeto, o lea ua fau lo latou sa, ua fau i fausaga fou. Ua fau la i le fausaga fou. A o lenei lava e alo a tatou ia i vaalaupapa foi ia, a, fau pei ua fiberglass mai le mea. Fiberglass latou, a. O i ina foi la na amata ai loa ona tilotilo loa, ia ma ua sui ai foi loa le, aua ua fiu lava o tatou, le eseesega o le vaega sa tatau lava ona tilotilo i ai. Sa tatau lava afai o le faaga i le tai, aua tatou te omai fua le fausaga faapapalagi. Tatou o pea tatou lolou lava, ia silasila i ai i taimi o aso ia. Ia, le mea la lena e aumai ai loa le tele o isi taimi la, a o sau mai, aua o le aeto foi, na ala ai ona sui le mea lea. O le sau mai tai o le, ona e faitio le aeto aua e maualalo le latou vaa, fiberglass e maualalo. Ia, lea na ala ai loa ona sui loa ua tatou alo mai le aloalo. E pei lava o mea la e fai foi i Tutuila. Ae moni lava la o Tutuila, a o Tutuila e fai mai tua o le aau. Aua e te manatua e taamilo mai tai a o la e sau lava i luga o le moana foi lele le tulaga o. Faafetai foi o lea ua e saunoa, tasi la lea vaega e taua tele le toe silasila lelei i ai, ua laga e afea i se tasi o faatalanoaga lea o le a uma outou silasila mai ai Samoa ma le kapeteni o le au vaa a le telefoni o le Vainuu. Na ia taua la se vaega o lea e saunoa ai le afioga ia Vui o le faataua la o le mea lea. Afai a o falaga mai a Samoa po o faiga mea i le tai mai aso la, tau lava la tuu pea le mamalu e ta fai pea i laau, laupapa ma tulaga faa o laau. E tuu ai loa le tama lea o le fiberglass, pei o le a faaofi mai loa la ma suiga, ua leai la se eseesega ma vaa ia e alo mai le Olimipeka ma tulaga faapena. La le maua ai le namu Samoa moni lea na faasoa ai foi i le po anapo. Ae o se vaaiga lea, i nai nisi foi o le asiga a le tatou polokalame analeila, ia, amata mai ai nai nisi o tatou camps foi ia, o lo o faataunuuina a tatou aualavaa afioaga taitasi po o itumalo, lea sa afea ia, i le taeao analeila sa ma malaga atu ai ma le Tofa Vaai, ia, aemaise foi la le tatou auvaa a le tolotolo o le Tamauli mai le motu tele i Salafai. Ae si o tatou atu muamua i le mea lea e fao ai nei vaa i tai Mulinuu, ma ou te atu vui analeila, o la e faatoa valivali le isi vaa paddle faalelei aemaise le vaa lea a le Don Bosco, lea e aloina e fanau aoga. Ia, lea la sa fai ai foi sina tamai otootoga mai a le Tofa Vaai i le taeao analeila, usi mai ai lau maimoa ma le silasila. Ia, faatalofa atu i le maimoa faafofoga a le tatou atunuu i lenei foi vaega o le taeao. Ae outou silasila ma maimoa mai i lenei taeao o lo o tuusao atu tatou faasalalauga mai le nofoaga lenei i Mulinuu, lea o lo o tapuvae tasi mai ai ia tulaga i ai tatou nuu ma afioaga, lea ua i ai le faamoemoe ma lautogia ia e auai i le tuuga fautasi po o le fagatama i le tai, lea e faamoemoe i le aso a taeao. O taeao lea e amata mai ai le tuuga lea i le afa o le itula e 11 i ina i Faleula, e tini mai la i inei i le taulaga i ina i Vaisigano. A pei ona outou silasila mai, ia, o lo o faaauau pea ia tulaga i tapenaga o le toe faaleleia ma le toe valiina o le tasi lenei o sa, le sa lenei o le Don Bosco, lea o lo o aloina ia e alo ma fanau sa aotauina i le aoga faamatata eseese a Don Bosco i nei i Alafua. A outou faasolo mai i le I isi ia vaega o le o tatou fautasi e pei ona outou maimoa mai, ia o le pei ona outou silasila, ia o le fautasi le la a le Malisi, ia lea i le itu lea, ia la ua taumafai e toe polesi lelei, ia ia oo taeao i le taimi e amata ai le tuuga fautasi, ia ua matua lelei atoatoa mea uma. Ae tou silasila atu i le i le isi vaega le la, o lo o i ai ia le tatou fautasi lena a le telefoni o Vainuu mai i le Aiga i le Tai po o Manono, ia ae O sina tala lata mai na o lenei taeao ma sina lipoti ia i le tatou tautua ia mo le tatou tautai ae i lenei afiafi. Ia, lena la Samoa i lau silasila mai, ae tatou te le i o atu i tatou faatalatalanoaga ma Kapeteni, o le fāō mai a Kamalivu. O se o se vaaiga e sili ona, ona lelei ma taua ona o le tapena. Ae tailo i ai, e i ai lava le talitonuga foi lele pei e tatau, a ua foi mea nei o taaloga lakapi aoga, a, e te alu i lau, i lau, i le, i le, i le grade foi lea, e fua i ai. E i ai lou, e i ai lou talitonuga afai lava o le faagatama tagata matutua, e tatau la ona alo ai se, se tupulaga, leaga e eseese le malosi. Ia, ae ona o le taaloga lava ia ua tatala foi lele o la e open le age ae pei o vaega ia, ae a fua i ai, ia, a sua e le tama talavou foi lele 20 ma ona tupu tausaga ia le toeaina e toeitiiti 50 tausaga, ae afaina le toeaina. Leaga e fua i le malosi lena. Ia ae tatou e faafetai foi i le galuega maeaea vaai alii. Manaia. O le tulaga la. Tai leua atu lava se valiga vaa ia Vaai ma lana lipoti lea sa fai. E matou te taunuu atu lava le o la e tau fai fao mai lalo o Fautasi, sui o le Don Bosco, o sui o le Malisi, aemaise foi la ia le telefoni o le Vainuu, la e toe faamaea ai o le toe a polesi lava lea mulimuli, ona faataatia loa lea o le tama i le tatou gataifale mo taeao. Sa maua le avanoa e faatalanoa ai le susuga ia Leiataua Asiata Jerry Brandt, o ia o le kapiteni o le auvaa malosi a le telefoni o le Vainuu. Lea sa tou faafofoga mai i tuuga vaa ia na faasalalau i mama ia. E leai e tasi lea puluafi o le taaloga. Ia ae faafofoga mai i le faatalatalanoaga lea, aemaise o tapenaga, o la foi e camp i le ofisa tutotonu o le Vaega Faaupufai a le HRPP, lea na matou asia i le taeao nei la. Faafetai faamalo e ese foi le matagofie lasi o lenei aso toe vaai atu i ou fofoga la lelei. O le taimi mulimuli ane ta feiloai ai e nofo mai le isi itu o le vasa i Aotearoa ae tuu atu i le isi itu o le TV le ta faatalatalanoaga. Ioe. Tasi foi o vaega i lena vaitaimi, malo le soifua. Ioe, leai ae tatau lava ona ou vaai mai loa i Niu Sila i le vaiaso lea na tea nei, ua tutu atu ou ape foe. Ia ina i foi le lotoa, ia o le toaiga o le Vaega Faaupufai a le HRPP, a ua fai ma malutaga ma apitaga o faatapenaga a le telefoni o le Vainuu, ou faapea, lisi muamua ou te afe mai. Se i fesiligia ia po o lau tofa i le suafa, tofa i le Vaiti ma le Vaaimalae. O a mai tapenaga a le tatou auvaa? Faafetai, faafetai mo le faafesili. O le tapenaga ia, ia e pei lava ona silafia, ia na maua loa le avanoa. O le vaa lenei a po o le tatou fautasi o le telefoni o le Vainuu, o matou nei na feosoi ifo i totonu e resitala, ia ua tapuni le avanoa. Ia, ona foi ua mua ona agai ia le toeaina foi ia po o tama o le nuu ia ma le malosi o le nuu e toe tau faufau ma tau faalelei, ae misi ai le aso le faagata ai le faauluina o le resitalaina. Ia pei o le tulaga lena na i ai, ia mai loa ia fai le talosaga. E le i i ai se isi tulaga na i ai, na matuai o lava i Tulivae ia ia tatou matai foi ia po o toeaiina foi i le taimi na o ai e faatalosaga, lea na maua ai le avanoa na toe feiloai ai uma kapeteni o vaa, ia ma fetuunai, ia ma talia ai le tatou vaa. So faafetai, faafetai mo le avanoa ua mafai ona alo ai ia le telefoni i lenei foi faamoemoe. Tapenaga a le tatou auvaa ia na amata mai le taimi na ona koleni le auvaa, faalelei vaega uma e moomia o le tatou fautasi. Ia, tailo i ai, tatou tuu pea ia o taeao e le o toe umi, o toe o ni nai itula. I te i ua ou fai atu i le taimi nei, a e leai nisi tala finau ifo outou numera 2 ma le 3 ma le 4, tuu mai le mua ia ia ae oo i le taeao e le tusa ai ma le finagalo o le Alii. Pau le tala e mafai ona ou tuuina atu, ua matuai lava tapena le auvaa 46. Lau Susuga i le Ataua, e le toe na ma le laina ua fai si umi ona faapafala nei foi faalagamaea po o faigamea i le tai taua o le tatou atunuu. Fai se saunoaga, na tau faigofie ona toe aoao le tupulaga aua ua le na ma le laina ai o nisi malaga faavaitaimi, ia ua, you know, e a le tapenaga i lea tulaga? Ia, sao lelei lava. E, ou te iloa e, e mala tutusa uma lava ia vaa i le tulaga lea. E, ua fai si umi o tuu lenei foi faagatama. O le Aiga i le Tai ia po o le telefoni, ia ma isi foi vaa e omai i le Aiga i le Tai. Ae pe patino lava i le telefoni ua 10 tausaga. 10 tausaga le tuuga mulimuli lava a le telefoni. Ua fai si umi. O lea la e toe apaapa atu ua maua le avanoa. Faafetai foi i le Malo. Faafetai i le Malo ua toe fafagu mai, ua toe aapa atu e toe taumafai faaolaola mai lenei foi faagatama po o lenei foi event. Sa masani pe o i le isi mea e o uma i ai, e taulai i ai ia tatou celebrations o le tutoatasi. Aia aua e fou nei le teuila. Malie lava. Ae o le, o le isi lea event sa faapea ona taulai agai i ai le omai o tagata e, e, e tapuaia ma Ma autovaa mai. Ia. O le event foi nei ua e saunoa, Faifeau, na tele na oo mai ai le Savaii Upolu. Ia, sao lelei lava. O le tulaga la i ai le tau toe faamaopoopoga maiga o le auvaa, ia e pau lava le mea e faafetai ai, ia, o totonu lava o le nuu. Malie. O lo o toatele le tupulaga, talavou, i latou o lea e aooga, faigaluega, o lea e nonofo, e faigofie, e faigofie. A o le toatele o i latou sa auvaa i tausaga, ia 10 tausaga talu, ia ua fai tai, ua fai aiga. Ia o lo o taimi nei o lo o ia, faamoemoe po o polokalame a si o tatou Malo po o le atunuu lea e i ai i galuega faavaitaimi. Ia, o moli manao e fia afe lea e sau mai o o vaai atu, o le isi toatele lena e tuu mai ai, ia o tama ma o alo ma fanau o le afioaga foi ia po o le nuu foi o Manono, ia sa alo, ia o lo o tuu mai le latou tauau e faamalosiau i uso laiti ia po o fanau laiti. Ou te iloa e au ia o le tausaga ia o le laitiiti lea i ai i le le aloina le vaa pe uma a o le 16 17. Ia, Wow. O le pe toa-6 pe toa i lalo o le 10 le aualii matutua ia tuai. Ia, tulaga o le tausaga foi lena po o se mea o lata i le 40. 40. Sau loa i lalo, e i le va o le 30 tausaga na i le 17, e 10 po o 17 le talavou. O lona uiga, ou te iloa e faatoa matuai maua le malosi lava o le auvaa teuila. E le toe popole foi la le tupulaga po o le Ia, ua maua le avanoa e tofo ai le alo muamua. Ou te iloa o le tulaga lena, a o le e le faapea la o le a tuuese ai le malosi lea ua i ai lou vaa. Ia, E iloa taeao. Ia, faafetai. Lau Susuga i le Atua, fesili mulimuli mo nai otootoga o le tautai ae, ia, aua le fiafia nanei. Le a le savali ma le game plan? A ta alo loa le peleki, e, o le fesili lava lea i le media, what's the game plan for tomorrow? Ou te iloa o le tulaga lea e i ai, ia, e te ua ou taua atua e alu ave i o i isi auvaa ia na iloa la Mua ai lea o Ae ou te iloa foi e te fiu e te fesili i kapeteni o vaa o isi vaa e fa, toe afe ma mulu atu le latou game plan. E te iloa le game plan e tau ma mai, o le tatalo. O le game plan lena ia, e manatua foi tasi, o le, o le, o le alii ia po o le Atua e tasi e tatalo mai ai, ae ou te iloa e au ia, ua lava tapena uma lava auvaa e toalima, auvaa uma nei e lima. O le game plan la lea ou te iloa e au ia, auvaa uma nei e lima, pa le fana, mua. A o le faatinoga la o le game plan lena, o i ina la e eseese ai ia ma tofu lava le auvaa ma lona ia, ma lana ia metotia foi lea ua faataatitia ma faatauanau atu i ai le kapeteni i lana auvaa. Ia e eseese uma lava ia, ae pau le mea, ia, tatou tuu i le Alii. Ia. O le faagatama ia i le tai e, se o le tuuga fautasi o le mea tatou te celebrate ina ai ia 60 tausaga e pei ona i ai lenei tausaga. O le celebrate ina o le 60 tausaga o le Malo Tutoatasi o si o tatou atunuu, pe faamaea ai foi le faailogaina o le tausaga atoa. Ia, ou te iloa e tatou te tatau ona tatou tau fai, fai mea fiafia. Malie. Fai ni tatou mea malie i luga o le taimi o le tuuga. A serious tele foi ia, vaai se isi te ua faaletonu. Aua ou te iloa o au a le kapeteni pito laitiiti. Ia, aulelei. O le kapeteni pito aulelei foi lea. O i ai sau game plan foi lele te i ua alualu ai le talanoa i ni mala, ae te i ua alu lava leaga ua tatou vaai ai, te i ua fakia le tama i tai. O le a le game plan a taua Cap? O le alo o le isi mea e fai. Aau. Aau. Ae ou te iloa e o lea tatou te folau faatasi ma le Alii. Tatou te pei lava ona i ai foi le mau lea e fai ma motto o le faailogaina o le 60 tausaga, folau ma le faatuatua. Tatou te tuu foi la i le tatou Matai Sili, ave lo tatou faatuatua taeao, leai ni mala. Tatou taufai tatalo ia faapea ona saogalemu ia tatou auvaa uma e toalima. E manuia uma ai. Ia tatou omai laia mai pe ana faapea e uma omai faapea mai le tatou Komiti lea o lo o Lea o feagai ma le maea tatou e fai tatou pati i tua i le fale o le Malo. I faaaoga ai le tatou paka lea ua Ioe, matagofie le paka o lo o i ai. Ia faatoa fai ai le tatou laugatonu ta tolu, ia aua e tau foi le tatou tolu ou te iloa e ta atu le ono ae o gaga loa ua uma. Faafetai manuia tele. E fia, ae le i faamaea, Saunoa. E fia avatu ai foi le faamauina le agaga faafetai, e le gata i le tatou kamupani faasalalau foi maua le avanoa e fai ai faatalatalanoa ma fai lenei faatalatalanoaga. Ia, ae faamau atu ai foi le agaga o le faafetai i si o tatou Malo, le Tamaitai Palemia ma le Kapeneta ma le Komiti o lo o faafoeina le faailogaina o le tatou 60 tausaga. Ia, tatou folau ma le faatuatua lea o le a iu ma le manuia. Ia, o le viiga lea i lo tatou Matai Sili. Faafetai foi mo le toe fafaguina mai o lenei taaloga faagatama ma le tai. Ia, ou te iloa e oo atu i le isi tatou tuuga, tatalo atu e faaauau aua ne i toe tuua. Teuila, ou te iloa e oo atu pe ua 3 heat aua o lea ua faalogo atu, o lea o le a toe omai uma lava Aiga i le Tai lea ou te faalogologo, ou te iloa e tatau ona uma ifo e fai lava le matou tuuga. E pei ona outou silafia o le tuuga po o le faamoemoe lenei po o le faagatama lenei, ia sa tele lava na o ia matou. A o lea ua ofi mai foi le isi toatele, ia o le taaloga e tatala mo so o se isi, ae tatou tuu i le tatou Matai Sili i le lagi a taeao, ia alofagia mai le tatou faamoemoe ina ia amata i le manuia, ia tini i le manuia. Faafetai. Malo faafetai. Ia, o lea ua e faafofoga Samoa i le otootoga i lenei taeao, o le susuga i le alii Kapeteni o le auvaa malosi telefoni o le Vainuu, le susuga ia Leiataua po o le Tofa i le Vaimalae, Asiata Jerry Brunt. Ia, lea ua saunoa aua le faatapenaina o le aso a taeao. Toe foi atu le tatou polokalame aua le tautaia. Faatalatalanoaga ma le Kapeteni o le telefoni o le Vainuu, le susuga ia Leiataua Jerry Brunt i le taeao analeila a o asia e le polokalame. Ia, aua foi sona finagalo i tapenaga mulimuli a o loloma le aso a taeao. Vui, le a sau matau i le saunoaga a le susuga i le alii Kapeteni, o le susuga foi i le Loia, o a ni vaega taua o lea e pei ua toe fiafia ina ua toe fagua ma toe afa e tasi le faigamalo e toe faaauau lenei faalagama. Malo faafetai Asiata, a avatu le faafofoga mai a lo tatou atunuu aemaise foi le uso nei ia Vaaia. O le sili lava ona taua ina ua matau atu i saunoaga a Leiataua, ona pau lava lea o le faagatama i le faaga i le tai, e pei e focus uma i ai tagata i le... E moni lava o isi faafiafiaga ma isi faafiafiaga o mea nei o le tutoatasi, ae a leai se tuugavaa fautasi, e pei lava e le malie le tutoatasi. Aua e le gata i lena, ae o le aga malie foi o lea foi faagatama. E pei la ona saunoa i ai le susuga ia Leiataua, ia o vaega sili lava ia ona... I lau matau atu, o la e to'a le, e to'a le Kapeteni. Ae ou te lagona foi, e faapena uma isi Kapeteni, pei ona saunoa Leiataua i le tulaga e pei ona i ai. Ae o le a faatoa iloa le auro i le afi i le aso a taeao, ona e fua le taaloga lenei, taaloga lenei faigamea i le tai, e fua i le tomai o le faiaoga. Aua e i ai isi faiaoga e amata lava lolou sao lava i lalo le foe agai matuai logo gagoko i lalo le foe e asu ai, foe faaoso. A o le isi vaega, e alu, e asu aluga. Ia manatua la, e eseese uma lava faiaoga ma lo latou talitonuga. a oo lava ina sasao tama ia e tuusasao i lalo, foi lele ae asu ai, see loa le vaa, na o le amo a luga. Ia, pei ona fai atu foi lele, e fua lenei faagatama i le tomai ma metotia a le a le kapiteni. Lau Afioga Vui, ae le i tapa foi se faamaumauga a le tofa Vaai i se taimi mulimuli na siamupini ai le telefoni o le Vainuu. Lona uiga o le kapeteni e le o se tagata faaaulelei vaa, o se tagata tau o se tagata e faitau ane ai pe lelei ni agaga. E tatau foi ona matua atiati lona tomai i tulaga o le faafoeina ma le faauliga o le vaa. I le tulaga ia o le tu ma le aga masani o le taaloga lenei o le faigamea i le tai, e fili mai le kapeteni mai i le tautai o le afioaga. O le tagata na te faaaeina le tai. E le upu moni Ia, malie, malie. Ae o nei aso, ia ua pei ua tuu i ai ma le, ma le, ma le tomai foi lele faaonaponei o le vaaiga faa le tilotilo a le faiaoga. A o aso a ia? O le tautai sao lava. O le tautai sao lava. O le tagata lea na te e faauluulu i ai le faaaeina o le tai i totonu o le latou nuu. Mea o le tautai, tautai matapalapala. E pei la o le, ona o le tulaga foi lele i le, o le taaloga ma le Ua e tau ona malamalama i le vai vaa ma le vai a o gasami e sau ai i sau sau fatia i galu ma. Ua tele ia, ua tele ia mea o a foi o, o vaa ua, ua sese le, le mimilo, ua vave na mimilo ae fili vaa ai loa i ina. Ae i ai isi tagata tatou te vaai atu lava fai mai, se la ua mamao lava i o le a. A o le fua mai a le, a le, a le tautai, e fua tonu mai lava i gatai i le, i le totolo i Mulinuu. Pei e tuli mai ai. O lana fua lena e fua. Ae ala ai ona tuumamao lava i tai le vaa, ina ia oo loa i le taimi e sau ai tipi sao mai lava, ina ia aua ne i sau le vaa faapea, ona toe tele lava lea o le kamisaga. E tau maua mai le uiga. A ia tuu i tai le vaa, a oo la ina sau, e iloa lelei e le vaa, faatafatafa mai lava o la ua sau sao lava e le toe i ai se toe mimilo foi lele i i. Ua e tau maua mai le uiga. Tusa la o le tagata na te fuatia le tai. Na tonu lava. E aiga o le tautai. Malo faafetai. Ou te toe foi mai i si au fesili i le telefoni o le Vainuu. Vaai, o le a le taimi mulimuli na pale mai ai le telefoni o le Vainuu i tulaga o le siamupini, sau sailiiliga? Malo faafetai Asiata. Ia, o le tulaga lea pei ua e le o maua tele ia le i le taimi lea sa ae pei o le taimi mulimuli lava lea e foliga mai na toeitiiti lava tau mo tusa i le i la foi i le tuuga lea i le atoaga o le 50 tausaga ma le siamupini. Le siamupini lea sa i ai i le tausaga lena o le Segavao 3, a lea sa aloina e fanau foi ia Malisi ia St Joseph. Ia, o le taimi foi lena lea na na i ai le vaa foi lea na na uluai kapeteni ai le tamaitai o Vaimasenuu, si tamata i le atoaga o le 50 tausaga. Ia, e sao ai la ia le afioga ia Leiataua, ia o ga le sa gata mai ai ia na le alo a le a le a foi Telefoni. A le telefoni o Vainuu, lea na tulaga lua ai. Ia, aua o lea sa ou matamata atu i le i le tuuga lea o le 50 tausaga, na toeitiiti ana se mea manu e fai sina mamao teisi o le, o le, o le tini, ia ana se mea manu lava e, e faaletonu le, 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 le vaa lea Vaimasenu, aua o lea na toeitiiti lava taumua tutusa i le, i le tini. Ae ou te le i maua tele le, le tulaga po o le a se taimi mulimuli ma se tausaga. Ia, malo, malo faafetai Vaai. A faapea o e mai mua mai luga o le polokalame i le taimi lenei, ae sa e molimauina, ia aua leaga o tatou ia e pei lava ona saunoa foi ia, ia le afioga ia Vui, se o tatou lava o le mea e te tilotilo ai e te, I have a feeling o le vaa foi lenei o le vaa e masani i le mua i tulaga o le, ae tasi lava lau faafesili tato atu lea ina ua matou feiloai ma le tolotolo o le tamauli, gasia foi le tolotolo o le tamauli, ae lau afioga Vui e tou te le o ese mai ma le vaa lea. E mafai ona e tau fofogaina o le a le mafuaaga e afua ai ona maua igoa o nei vaa? Pei foi la o le telefoni o le Vainuu, o le a se tau tala i tua atu o le mauaina o le igoa o le telefoni o le Vainuu? O le igoa lea telefoni, o le igoa o le tamaloa foi lea na faaigoa ai e tagata ia le tamaloa lea o Retzlaff. Ona o le pisinisi lea sa faia e le tamaloa, sa alu e faatau mea ia o telefoni. Lea la e pei sa faaautu i Manono le, ia le tulaga ai. O le a manino foi se folasaga mai se isi o Manono. A o lou talitonuga lena i i le na ala ai ona faaigoa e Manono lo latou vaa, lea o le telefoni o le Vainuu. Ia e mafua mai la ia i le tama lea o ai foi o le tama o Misa, Misa Foni. Ia, o le igoa o le tamaloa o Retzlaff. O le igoa Siamani. E leai ma se connection o le igoa ma le telefoni. Ae ona o le tamaloa lea na ia uluai aumaia lea foi ituaiga o pisinisi i le tatou atunuu. Ae pei sa tele lava ina agai i aiga i le tai, ona ai pe sa i ai se pou foi lele sa i le aiga i le tai na tuu ai i ina ona e faigofie ai ona kava mai ia Savaii ma Upolu. E pei la e tele lava ina agai i ai le tamaloa. Ia ua avatu lava foi lele ua faaaloalo i ai tagata Manono ma i le tamaloa. Ia ma faaigoa loa, se tama o Kelefoni, lea ua sau ma ka Kelefoni. Ia pei o le uiga lena. A o le tamaloa ia o le tama o le tuaa o Misa Foni. Ia la ua faaigoa foi ia o o Kelefoni. Ia, lena. O le agaga lena. Faafetai lau Afioga Vui. O le la tatou atu, na matou asia tolotolo o le tamauli. Ia, tasi lava le vaa mai le motu tele i Salafai, o si o tatou motu foi alii o i Salafai. Ia, o le vaa foi alii o lo o faamuaauina mai e le afioaga o Salelologa. Ia, o le itumalo mai foi Faasaleleaga alii ia outou alii ia. Ia, let's have a look o se asiga lea ma le tatou feiloaiga ma le sui kapeteni o le fetalaiga ia Pauli Apineru i le taeao analeila. Usi mai lau sila. Ia, ou te toe faafeiloai atu i lenei foi taimi o le taeao. Manatua e pei ona faailoa atu, o lea ua savalia e le tatou televise faasalalau, ia, tapenaga, toe aso o le tapenaga auvaa, aua faigamea i le tai. Ia, lea la ua matou afea, ia, le nofoaga o le Maota o le Afioga i le Tofi, Tamaitai Faipule, o le Tamaitai Minisita foi o Faamasinoga, ia, le fetalaiga ia Matamua Vasati, ia, lea e tolauapi ai le tatou auvaa malosi e tasi lava mai le motu. Motu tele i Salafai, tolotolo tamauli lea tou te silasila mai ai. Ma faatasi la ma le kapeteni lagolago, ua le maua mai le kapeteni i lago, o la e malaga le auvaa mo latou tapenaga mulimuli. Ia, a ua maua le fesootaiga ma le tofa i le sui kapeteni, fetalaiga ia Pauli Apelu le lua, i lenei vaega foi o le aso aua le otootoga mo le polokalame ananei. Faafetai i le avanoa lau tofa Pauli. O le fesili tuusao. Ia. O a mai toe taimi o le tapenaga toe ao nei, taeao, Palafaga. O a mai tapenaga tolotolo o le tamauli. Ia, malo lava foi i lau Afioga i lenei taeao, ua afea foi le matou toa o lau apiga i lenei vaega o le aso. Malo lava le soifua manuia, ia faapena foi si o tatou atunuu o faafogafoga mai ia i lenei itula. Ia, faafesili lau Afioga, ia talitonu lava o tapenaga lava ia, o tapenaga lava i le fia mua. Leai lava foi se vaa e le o tapena i le mua, e pei lava foi o faatalanoaga muamua, ia e faapena foi lo matou agaga i lenei taimi. Ia, e le o atoatoa tele foi, pau le agaga, ia, ina ia maua pea le agaga o le fiafia o tupulaga e faatino le taaloga, ia ma le tausinio, ia ina ia mafai ona maua se tali aua le tapuaiga a le afioaga, ia e le gata i lea o le mamalu o le atunuu, ia o lo o faapena ona latou tapuaia lenei faamoemoe, ia aemaise o lenei auvaa tolotolo o Tamauli. Ia ma le agaga faaaloalo lau Afioga. Malo faafetai, faafetai Pauli. O le manaia foi o le tou silasila mai, o lea ua faamanusina asiga. Atonu e aoga foi la si a tatou amio lea ma le tatou faatalanoaga. Afai o oe o se Savaii mai le motu tele i Salafai, ia afifio mai e asi le tatou auvaa. Ioe, o lea o le a tapena mo le aso a taeao. Faafetai Pauli, o le isi au faafesili. O le a se tulaga i tapenaga aua e le o na ma le laina ua toeitiiti 10 tausaga talu ona faapafala mai ia faigamea i le tai. Na faigofie ona toe tau sue tamaiti tulou po o i latou e aloa le tatou vaa. Ia, faafetai lava mo le faafesili i lau Afioga. Ia, pei lava foi ona tau talai atu i le taimi muamua i isi vaega, ia e le i faigofie i le taumafaiga e toe tausaili nisi o le auvaa, ia o le tele foi o nisi tuai sa i ai, ia ua tele ina taapeape atu e le gata i malaga i atunuu e mamao, ia o nisi ua afifio foi ma papaaao i aiga o fanau, ia o tulaga faigata na sa oo i ai. Sa matou o lava la e tausaili le tupulaga laiti foi lea e aoga ona o lea faatoa uma aoga, ia taunuu mai i aiga, ia fai le faiva o le tautua foi i totonu o aiga i nuu ma ekalesia. Ia, o mea masani lava foi e fiafia foi e omai e lagolago lenei faamoemoe, ia ma omai foi e tafafao mai le faamoemoe o le tatou Malo. Malo faafetai. O le a se tausaga laitiiti lava o se tamaitiiti po o se, ioe, o le alovaa o lo o i ai i le tatou auvaa lea mo a taeao? Ia, masalo pe toaono, toafitu le 16 tausaga. Ia, 17, 18, ia, 19, ia me foi i luga 21, ia, ia alo ma fanau. Ia, pei lava foi, ia, o le totolo foi le toatasi lava le, ia si tama matua le alo ai, ia ona o lo o i ai lona faamoemoe taua. Ia e atoa ai foi lona 60 tausaga i le tausaga lenei i le faamoemoe o le tatou Malo. Oi Ia, lea la ua talafeagai foi lenei tuuga, ia, ma le taimi foi o le soifuaga o le tama o taualo i le taimi lenei. Pau lena. Malo faafetai. O le fesili mulimuli i taotootoga o lenei aso, o le a le, mo taeao, o le a se upu mulimuli mo le auvaa? Ioe, ae e le faigofie lou mai mamao mai Savaii. O le a le fautuaga mulimuli o le a sauni ai tama o le tolotolo o le tama uli le aso a taeao? Ia o le fautuaga lava ia masani lava, a oo loa ina masii i tulaga faapea o le faamoemoe o le a amata, ia e manatua le tapuaiga a le afioaga, ia e manatua e na alolofa mai, ia ma fafaga mai, o seleni, o a uma le agalelei o le atunuu aemaise o le toatele o tamalii ma failauga o le afioaga, ia aemaise o e agalelei mai uo ma e masani i totonu o Tapaau ma Salelologa, ia e manatua o lau avega lena e tauave, ia e te alo ma lou talitonuga, ia o lau tali lena pe a manumalo, ia aua foi le latou tapuaiga mau ma le, aemaise o le matou sponsor, ia lea ua i ai foi le matou sponsor le SAP, ia ua tali mai mo matou, ia lea ua avea ma matou paaga i lenei vaitaimi, aemaise foi lenei tuuga lenei tausaga. Malo faafetai. Tofa Pauli Apelu le lua, o le sui kapiteni o le tatou auvaa malosi le tolotolo o le Tamauli. Tasi lenei vaa na matua faafefefefe ai le tele o vaa foi. Ia, i taimi foi o fai faigamea i le tai, ia, aua lava le tulaga lea o le sili. Ia, momoli le faamalo ma le agaga faafetai. Faamanuia foi le Atua i tapenaga o le aso a taeao. Ia. Aemaise foi o le tapuaiga, ia, a le afioaga i le paia ia Tia ma Lua Manuvae, Tinousi ma Sua, susu foi le Malelega a le Malietoa, ia, le Falefia ma le Fale Salafai o le Logopule foi ma le Faitoaga. Maua lo outou a malo le kolokolo kamauli taeao, o le malo foi lena o le tatou motu tele i Salafai. E sao au Malie lava le Pauli? Saunoaga. Ia, e aoga foi lenei avanoa e maua ai foi le avanoa e a foi e tuuina atu ai foi ia moamoaga alofa foi i si o matou afioaga, ia aemaise ai foi o i latou sa lagolago malosi foi i le tapenaga, ia i le taimi mai Savaii, ia seia oo mai foi i nei i Tumua i tapenaga uma, ia o lo o silafia e le Alii ia lo outou lagolago malosi, ia aemaise o alo ma fanau o lenei afioaga. Ia le tasi itu, ia aemaise foi o susuga i faafeagaiga o si o matou afioaga, ia o lo o tatalo foi mo le malosi aua ia le faatinoina o le galuega. Ia e leai lava se viiga, e ave lava le viiga i lo tatou Tamaau i le lagi, ia o ia e aumai le malosi e faatino ai le galuega. O le a foi la le tulaga e oo i ai le aso a taeao, ia viia le Alii. Ia, faafetai lau Afioga. Ia, faafetai tele mo le. Ia, o le feiloaiga lea ma le sui kapeteni, le Tofa Pauli Apineu, Aperu le lua. Ia, i le malaga mau taunuu atu ana le lavui, o la e malaga ese mai le auvaa ina ia faataunuu nisi o latou fuafuaga mulimuli. E mau te sauni loa la o ese, ae taunuu loa ma le taina lea na silasila ai i le auvaa sole e ki o la ki wa faafofoga atu i tulaga o tausaga i le aualovaa. Ko tele le au tai 16. 16, 17. O le tulaga lena pei ona e taua, o le o le o faagatama nei po o alofaga nei faapenei fautasi, pei o taaloga a tama matutua. Tama matutua, 60 tausaga le matua o le isi tamā lea e alo ai i le tolotolo tamauli, faailoga ai foi lona 60 tausaga i le taimi lava foi lenei. A lea ua pau mai lalo i le 16 lava le tele o le tausaga amata. E le o itu la nei Vui lea e tele ina tatou talanoa ai o nai afeki nei ma satia mai ona o le taofiga o le foi faalaga mai. Sao lava a, ae tatou te manatu foi i le tulaga e pei ona i ai, pei ona taua i le polokalama, aemaise foi o le faatalanoaga. O le tele lava o latou o lo o ua, e le faapea o oge tagata, ae ua oge nei o le o e sue manuia. Ia, malie. E pei la o i lea, ia o lea foi la ua tau i le tulaga sa Masani ona faapea nisi, ia o le a ave uma la i fafo e o sue tupe, a o ai la a tautuaina le, ia le afioaga. Lea la ua tatou vaai nei i ai, ia a fai nei la, ia e 16 tausaga it's too young. E moi lava ae e ese lava le taaloga foi lele tupulaga e tamoe i luga o le palapala ma le, ma le mutia. A o le mea lea, o la e te taalo mai tai i le sami. Ia ae le, e fia se, fia sefulu maila lea e le alo ai le Lena. E pei o vaega ia e, ia e tatou, o le agaga ia o le tatou ave pea le faamalo ia latou, ia pau lava le vaega foi lele ia maua le agaga o le 60. Taufai maua uma e pei ona saunoa ia kapeteni. Afai la o le agaga moni o kapeteni o vaa, Ia. O lona uiga, e le tatau la ona i ai ni faalavelave e tupu taeao, ne i te i ua naunau i le 60,000 ae avea ma auala e a foi e afaina ai le Ia. Ia e laiti tamaiti. E le tatou te le manao i leaga a oo lava ina ogaoga ma tutua le alu o le faagatama le faiga mea le tai. Sole! E tatou te oo lava i le mea foi lele o le e tatou te le fia vaai i na mea. Aua le faailoga le 60 tausaga o Samoa e tatou iloa ai ua tatou aulia ma le manuia le 60 tausaga talu mai le fitaituga o tuaa ma matua lea ua tatou aeae ai nei ma sao ai ma o malie. Malo faafetai lau Afioga Vui. Vaai, o le a sina au sailiiliga i le tolotolo o le Tamauli, aemaise o se taimi na manumalo ai ma ni laasaga foi o le tolotolo o le Tamauli faamolemole. Malo faafetai Asiata, o le o le au pito sili lea ona taua i le tauvaga lea taeao, o le defending champion lea. Le 2013, 10 i ai nei tausaga. O lea e umia e le tolotolo Tamauli le siamupini o le o le tausaga lea 2013. Lea sa ou share atu analeila, o Litorina lea e umiaina siamupini o le teuila. Ia, teuila. I le 2016, a o le 2013 lea na gata mai ai tuugafautasi o le Sisigafua. Tutoatasi. O le tolotolo la Tamauli, lea latou te umia le siamupini. Lona uiga, o latou lea o le a puipuia le siamupini i le tausaga lenei i le aso a taeao. Malo. I le taimi lea ua tulai mai le afioga ia Pauli Ivans. O le taimi foi lena i le sau o le toeaina o Pauli, lea na matua mataina ai foi ma tumatie le tulaga i ai le vaa lea le afioaga o Salelologa. Malo faafetai. Vui, o oe o le Faasaleleaga. Pe a ta talanoa foi o i le itu foi i le Aiga Sa Tuala, aemaise foi o le fale o Faasaleleaga atoa. O le a sina tau kalakala i tua atu o tapenaga a le tolotolo Tamauli, aemaise foi o le tau vavала atu ai i le suafa ma le igoa foi o le auvaa. Ia, o le o le vavau o la e tulai i le afioaga. A silasila foi i ai o la e taoto i tai i faafesagai ma le uafu i le isi itu. Na e taoto ai i ina ia i latou sa faapea foi ona fasia ona o tulaga i mea o taua ma. Ia, a o le tatou te le faamoemoe i na vaega e faapea o le a tatou faamoemoe i ni mo ni o ni Pio pio palota la faapea aua e i ai isi ia aua e pei e i ai isi lagona foi lele fai mai, ia aua ne i galo o lea tatou te alo faatasi ma latou nei. Ioe, sole, e valea lena mea. Ia, sa silasila la pe faapea, tatou taotooto ae o ifo le manuia ae alo le tatou vaa. Ae pei o pei e le mafai lava ona tuua, e le mafai ona tuua leaga o vavau lava o nuu ma afioaga e faaaloalogia foi i latou. Ia sa tele lava foi tala i ai i tolotolo o le Tamauli o le taimi foi lea na afaina ai ma ae le tatou vaa 30 miliona foi lea na aumai e Ausetalia. Ia aua e pei o i ina na toe tau aumai ai i luga le mau lea. Ou te le iloa o na e, ioe, o na i ai tama e lalafi i le ogasami. Leaga e le sala upu mai anamua, o upu ia a le au toeaina. E le sala upu mai anamua. O la lava e taoto lava i totonu o nuu ma afioaga ia le tapuaiga leaga o i latou sa faapea foi ona puipui i le afioaga. Malo faafetai. O le taualuga o le matou asiasiga analeila, matou maua faalelei atu lava o lo o lipoi mai ia ma tuufaatasi mai loto o le auvaa a le Litorina. i le afioaga o Toamua. Lea la o le a tatou asia, aua leaga o le Little Rina, o le defending champion lea, lea pei o le fetalai Vaai, o le Teuila. A o le 2016 which is o lea la i luma mai. E i luma mai lona taimi. A o se vaaiga lea, ina ua matou feiloai, matautia, usi lau silasila. Ia, ou te faatalofa atu i lenei vaega o le aoauli i a tatou otootoga, ia, aua le toe ta o lenei aso a o faasauni ai ia le aso a tele a taeao, ia, i le toe faaauauina ai o nei faagatama i le tai ua vae seuga aso e le i toe faia. Lea ua outou silasila mai, taualuga atu e le tatou asiasiga i nei i le auvaa lauiloa foi e le toe tau faailoaina lo latou sao i faigamea i le tai, nei le afioaga o Toamua. Ia, a faapuupuu lava le afioaga o Toamua, ia o le afio lava o le matua ia Ale ma Ulu ma la aiga. Ia, vaeatu ia le lavaloa ma le maliolasi o le afioaga, a o lea ua matou faatasi ma le susuga i le alii kapiteni. Ia, o le susuga ia Matua i Tofiga Fata. Outou silasila mai foi, ia o lea ua lopepe faataumanuula tua atu o le maota lenei, ua matua vaovaogata le aualavaa le Litorina, tuai ia gaulia le aso a taeao. Ia ae faatalofa atu i lau Afioga Matua Tofiga Fata i lenei vaega o le aoauli foi. O a mai tapenaga a le tatou auvaa? Malo, faafetai mo le faafesili. Ae e i ai ni itula e faatalofa aloaia atu ai i le mamalu o lena itu, e tusa ai ma le savali foi o le toe ta lea i totonu o le tou polokalame. Ia, o lea e faasolosolo manuia ane lou fofoga. Malo faafetai. O a tulaga i tapenaga a le auvaa? Ia, o lea e silasila mai le mamalu lautele o le atunuu, ia e talavou foi le auvaa. Ae o i ai se isi o tau aafia o po o lo o 100% tapenaga i le malosi ma le mafaufau o le auvaa matua i tofiga? Faafetai mo le faafesili Siaka. Ia, o le taimi nei o lo o manuia lava mea uma, maua le malosi. Faatoa uma foi ona ai le aisakulisi a tama. Ae o tama e le faatamala i le tausiga ma o lo o faapena ona ok uma mea uma. E oo i le mafaufau, o le soifua maloloina o lo o lelei uma mea uma. Malo faafetai. Ou te fia afea i lau faafesili ia nai fesuiaiga aemaise o suafa o le faaigoaina ai le tatou vaa po o le fautasi. Aua o lenei foi afioaga a talanoa i Toamua pei e muamua mai lava mafaufau foi o le toatele i le aviivii mai Toamua, ia aemaise o le Litorina. E i ai se vaega ua fesuiai ai ia igoa o le tatou fautasi pe e mafai ona e tausaunoa i lea vaega matua i tofiga faamolemole? Faafetai lava mo le faafesili. Ua ou manatu i le aviivii, ia e moni lava, o le aviivii e pei ona silafia o le tamaitai le Palemia, o le vaa lea o le vaaloa, vaaloa i aso ia, lea sa faaloa i aso ia. Ia o le vaa lea a Fiame, o le vaa o Lotofaga. Aumai lea e le toeaina lea ua tatau ona silafia ia se tasi foi o tamalii o lo o ia le toeaina lea o Aleni, Alan Gray. Ia ona aumai lea, aumai loa gofologa ia ma faaigoa le vaa lea i le aviivii ae aumai i inei i Toamua. Ia manatua o le vaa ua leva ua e aumai i inei ua tau fogofogo foi le vaa. Malie. Ia lea na alo foi lava i inei mua. Alo foi i le 2000, tuuga lena o le 2000. Lea na alo ai i inei mua le aviivii. A o tusa o le vaa fou lea, ia manatua o le toeaina o ona alo, lea la ua alu lava le aviivii ia, ia ae sau le vaa fou lea, faaigoa loa i lona alo o Litorina. O Tamarina le igoa sao o le teine, ia ae ua faaigoa ia Litorina, pei o le toeaina e alu lava i lalo. Pei o lana faaigoaina lena, lea ua faaigoa ai loa le vaa lea o le Litorina. Malo faafetai, manaia. Lona uiga la e mafai ona ou faapea, ia, e lau lava o le fiso e lau o le tolo ae ala e tasi i le mauga i Olo. A, e na ona fesuisuiai lava, ae tasi lava le anofale na sau ai le vaa. Ia faafetai foi i le faatofalaiga e le toe tau faailoaina foi le susuga ia Ellen, aemaise foi o le tulaga i fautasi. Matua i tofiga, o le a se laitiiti o se tagata alo vaa lea e saofai i tua i i, o a ni tausaga aua e le toe na ma le laina ua fai si umi na vasai nei faigamea i le tai. Faafetai mo le faafesili Asiata. O le 17 tausaga le 18 tausaga laiti e i ai, e i ai tamaiti aoga. Manatua ua tele ina o tamaiti i fafo i galuega faavaitaimi. Ia o e ou te iloa pe na o se toavalu, toaiva ia le aualii ua uma ona alo, ua leva ona alo lea e i i. Ia lea e faasoa lava nai tama ia i le au laiti faamalolosi, ia ma o le 18 a le 17 tausaga laiti lea e i ai. Malo faafetai. Ia, sau saunoaga faaiu. E tasi lava lau sau ou vaai i foliga o le au alo vaa. Sole ua tuai lava ona oo i Mulinuu le mea lea ia tatou. Ioe, e i ai isi e foliga ua tuai ona oo i Mulinuu, ae i ai isi e foliga tuai lava ona oo mai. Ioe, ia, ia faatuai lava ona oo mai. O le a se tala mulimuli i le auuso po o le fanau foi tulou, tulaga o le faamoemoe i le aso a taeao? Faafetai mo le faafesili. Ia, pei o le agaga ua tuai lava ona oo mai le aso a taeao, se i o tama e faatino, ua leva foi ona pau lava le mea lea ua mafaufau o tama, aemaise foi le aualo, ua fia faalogo i le pa o le fana. Ia, ae o le tapuaiga ia a si o matou nuu, ia, o lo o tui pea le mulipapaga vaeane le fetalaiga i le Igoamatua ia Ale Maulu, le gafa o Akoe, le Tulua Sa Tunumafono, ia faapea le Vaaulu na lima i ai upu o Faleata. Ia pei o se agaga lena. Malo faafetai. O le susuga ia Matua i Tofiga Fata po o le matua foi o le faletua Masaga. O ia o le kapiteni o le tatou auvaa malosi a le Littorina, na ua e faafofoga maua Samoa, ia i suiga na i ai le aviivii, sau le Tamarina, ia Littorina. Lea o le a tapena, ia aua lo latou faiva i le aso a taeao, ia i le sailiga manuia, sailiga malo, tusa ai o le atoaga o le 60 tausaga i lona taulaumea i le aso a taeao. Ae ona o le taualuga lea o le tatou asiasiga aemaise o le polokalame mo le tautai ae, o le mea la lea, ia matua o tofiga, e mafai lava ona pepese mai lau auvaa se i taualuga ai lau polokalame aua lenei vaega o le afiafi faamolemole. Fata, tatou pese. Faamaopoopo mai tatou. Pula mai le pula mua. Pese mai le pese mua. Lagona le loto momo mo tulai mai a sau seitao I si ou nuu e te talitonu ai e malie ai lou loto. Ou te le fatu fua o se tala, o au o le toa muamua lava. O le muaau mua ia Faleata faapea Samoa uma lava. Ou te le faamaualuga, ua numera muamua si ou nuu i Samoa uma. I le amio maulalo ma le solo i luma, ou te tautino atu, saili mai ia te au. O paia o si ou nuu, e toalua le maulu, e gafoa toe le itulu, Mafano ma le vaulu. Ou te le faamaualuga, ua numera muamua si ou nuu Samoa uma. I le amio maulalo ma le solo i luma, ou te tautino atu, saili mai ia te au. I Faleata, Faleata fafilemu, Auai fimalie, le muaau e leai se, e leai se manu feai, leai se tamale. Paki! Hei, hei! Hei, hei! Mua, mua! O lagona na o le tagata ae siamupini. Ioe. Ia, e le taua foi e pei ona i ai ia upu e masani mo gagana a le atunuu. Ae ana e nofo ai i le taimi lenei o usu le pese lea, e lua ou lagona. O lou meemee, toe e tau faafefefefe e fai se feai o le auvaa. Toe foi atu le tatou tautai ae i lenei vaega o le afiafi. Soifua. Sole, ta, e a sau silasila vui ua lea pei ua tatou highlight ina. Ia ae pei o tama matutua foi ia lea la faatino i ai le aso i le taeao ma nisi. O le a sau matau atu i le pepese mai a Toamua? Asiata, o le upu moni lava ia e le i oo mai le faaga a tama i le aso a taeao ma faigamea i le tai a. Aua avea e pepese mai lea na pepese mai ai le aufaipese ma mea ua pei ua ese ai lagona. A. O lagona foi lele pei ua tupu i au lava ia. A. Ua moomoo i tuaa ua faiilagi le latou folauga. Ua moomoo i tuaa ua taoto mai le atutia. Ua le mafai ona latou aulia mai le 60 tausaga lenei. A o latou, ia o latou sa latou asaina le gasu, o le sailiga o le Malo faatasi ma Tama Aiga, ina ia maua mai se Malo Tutoatasi. Le Malo Tutoatasi lea na malele i ai le Malietoa, le Malo Tutoatasi na faoesea. Ia ma le pule na latou ave faamalosi. Lea la o le a tatou faailoga i le faagatama lea ua faigamea i le tai, ia ae pepese mai tupulaga o nei aso, ae aumai foi ma le pese, o fatuga Samoa maoia. E momoli mai lava la e upu o le pese ma fatuga, ia le fatu atoa. Malo faafetai. Faafetai ua matou i ai i le siui o le polokalame. Vaai o le a sau oe matau a lea sa ta feoai i le taeao analeila, aemaise foi sa e molimauina i tapenaga auvaa eseese nei. O le a se lagona ia te oe ia talu mai le ta feoaiga aemaise foi o le pepese mai a le Litorina ia ma nisi foi o auvaa? Malo faafetai Asiata. Ia, e taitai tusa lava foi ma le saunoaga a le tama matua ia Vui. O se lagona foi lea, ua pei ua ota lagona le uiga moni o le faamoemoe lea e ui ta te le o faapea ua o la e ta te i ai i totonu o le togala uapiga ia nai ae ina ua tatou oo atu i le i la foi i le auvaa lea a le Litorina, pei o na na matua malosi ai lagona o tia foi lea ina ua pei la foi ona moni ai le saunoaga a Vui i le pepese, le pati ma le po, a o le tulaga foi sa ota molimauina i alo ma fanau laiti. I le tulaga foi lele o le i ai o le latou naunautaiga, ia, i le faamoemoe lenei, ae le gata i lena, e pei o se tausaga, a o lea o le a alo ai i le tuugafautasi. O le uiga lena o lau ia faamatalaga, ia e maoae foi ma e i ai lagona faapena i faafetai foi i le tulaga sa i ai le taamiloga. O le mea moni foi, a fesili le lumanai, ia, o ai vaa, o ai tagata na kapeteni i vaa le 60 tausaga. E mafai ona avea ita mo se molimau ola, o au lea sa faataga sa i ai le faatalanoaga o le kapeteni, le tama matua ia Leiataua i na vaitaimi. Ia, e pei o sau ia na lagona Asiata ma Vui i le faamoemoe lea i le aso a taeao ma le. Malo faafetai, faafetai ua tatala le tofa a lau Afioga foi a Vui, aemaise foi o se faautaga mai ia Vaai. O le manaia foi o le agaga lea na ala ai ona ou naunau mai Niu Sila i le faamoemoe lenei, ia faia le panel lenei faapenei. O se na i ai e molimau le 1962, ia, ma se tulaga foi ia matou nei o augatupulaga mulimuli mai, ina ia tuufaatasi e fefaasoaai ai manatu ma lagona, aua e pei lava o malae tausi aiga e lua ma le faleto, o lea tatou te i malae filogia i tulaga lava o augatupulaga ma augatausaga o suiga ia i tulaga i faigamea i le tai. Ua mamafi le polokalame o lenei afiafi lava ia, ona o taeao, ona o tou silasaaga lea, ia i le vaega lea na tau aoao ai manogi o le lolo i lenei aso, Ia, e faatepa oe ma faapupula oe i tulaga i saunoaga, le gata o tapenaga i le tino, a o le mafaufau i nai tama. Ae le i faasifoa la si a matou polokalame, o lea la a matou atu i le se i fai sina matou pekipekiga. Ae manatua foi, mo le silafia, o le faasalalauina tuusao. Now, this is the one of a sad news mo matou nei, ia taatia ia isi media. Ae se i fai atu lava lau tala lea e tau ona o lea ua faasifo le polokalame. Lagona lou faanoanoa o au lava Vui, ona tasi lenei o tuuga po o faigamea i le tai, na momoo faalupe o eleele na umati ai le tapenaga a le tatou Blue Wave TV. E te iloa foi e faapena nisi o auaunaga, e autovaa mai seia o latou tuuina sao le coverage. E fai atu lava lau tala lea, tapenaga a matou aemaise o le tatou polokalame na tuu ai ai, we prepare drones, the latest versions of them, of it, to the point foi lele e tofu lava le vaa ae faasau ai. Lea na outou silasila ma le ituaiga puega na pue ai tausaga ia ma futia ua alu. Ia lea la e maua lava le mea foi lele vaai mamao. Ae na matou naunau lava e bring the latest, lea foi ua e silasila foi lau Afioga Vui i tatou camera o lo o faaaogaina ma le quality. Ia ae pau le faanoanoaga, ia ua le, ua le o lea le faatofalaiga a i latou foi sa limalimaina lenei polokalame. Ona o le aso a taeao, e na o le TV lava a le government TV, Channel 9. Ana ou le sau i le aso nei i Samoa, ou te le iloa e i ai se Channel 9. O le uiga o lau tala, pau lava la lea, ia sue ifo lava e oe lea e matamata mai i atunuu i fafo, na o le Channel 9 lava i inei i Samoa le government TV exclusive. Ia pe au atu foi le 2AP i le mea e te i ai, ia ua na o latou lava lea ua tuu i ai, faiā ma aiā ma le faatagaga latou te faasalalau tuusao ai lea. Ia, ke le iloa i sou finagalo Vui o oe o le toeaina matua i tulaga o faasalalauga, ae o lou lagona lava ia na o au na ou faapea, o lea e teva le tauala i le Komiti, o lea tatou te taumafai uma e tulei Samoa ma tau atu i atunuu i fafo, omai tatou, tulaga ia e le faia mo se penefiti o se isi, ae ina ia fai na, ia, o lou lena, I thought I'll let it out, leaga toe o taeao, oi toe au nei, ia taeao loa faataunuu le vaega lea. Ia ae le o lea fuafuaga sa i ai. Lau Afioga Vui. Malo faafetai Asiata ma aemaise foi le faafofoga mai a Vaai. E le gata i lea o le faafofogaaga lautele o le tatou atunuu. O le vaega muamua tatou te tilotilo i ai, o le a le o le a le faamoemoe taeao? O le faailogaina o le 60 tausaga o le faaiuina o le faa o faigamea, o le faamanatuina o le 60 tausaga. E le o se e le o se agaga foi lele ina ia saili ai se tupe a le Komiti. Ae o le agaga ina ia faaalu ni tupe ua maua e le Komiti aua le faaleleia. Silasila lea i le taumafai mai i atunuu e mamao. E le o ni papalagi ia e omai e aumai ai latou auaunaga nei. O tama fanau a Samoa e tua i ai Samoa. Aua o le upu moni lava, e le sua se lolo i se popo e tasi. Ma e le tu foi le atunuu lenei i luga na o le atunuu lava lenei. O lea ua tatou vaai i ai, o mea uma lava ma le matagofie o i totonu o Samoa, o fafo lava. A o tama fanau a Samoa, sa faapea au ia, ai o lea e aumai le avanoa ia i taumafaiga uma a Samoa, tama fanau a Samoa, o le aso o Samoa, e le faapito la le alofa. E le tatau ona faapito, afai o le tatou tama le Malo ma le Komiti lea, ia aua le faasavalia le isi, ae sapai le isi. Afai o i ai ni fuafuaga foi lele e avatu e a foi e tapenaga faapenei ma auaunaga faapenei se tupe i le Komiti, ia faalauiloa, faalauiloa ina ia iloa uma e auaunaga a tama fanau a Samoa ia ia vaega. Ae leaga, ia le ituaiga mea lea lea tupu, E leai se faasalalauina, ae te i lava ua nonofo lava ma tuusao lava i ai. Leai o le, o le, o le, o lena le agaga. Sa ou faapea au ia, o lea e lavea ai le faamoemoe e pei ona tatou i ai nei ma, ia ma gasea. Ia o le fesili la, ana le i nei la le omai a le Blue TV e le oo la le auaunaga i le ituaiga tapenaga lea, lea ua maimoa ma silasila i ai Samoa. Samoa i Samoa nei ma Samoa i atunuu i fafo. A o fea la le TV lea na tuu i ai le, le a foi le exclusive right? O mea uma la ia e tatau ona o latou e tapena. A o lea lava e le o, e ui lava ina le o lavea i le a foi le faigamea, ae le o mafai ona tuu ai le agaga Samoa ma le agaga tautua ina ia faaleleia le aso o Samoa. I le agaga faaaloalo. Malo faafetai, le i avatu foi se finagalo o le tofa Vaai, faafetai tele lava. Ioe, o le agaga lena, na pau le mea o lea e aumai foi lele mo le aso a taeao i nisi o media se aofia ai, ia o kama foi o otootoga, mulimuli ane. A o le exclusive right, which is e fou le mea lea. Matou te faateia foi i le tulaga lea. Ia, ou te le iloa foi po o ai o i latou o lo o i ai i le media a le Malo o lo o fautuaina le Komiti, pei lava ona fai atu le saunoaga foi a le Afioga ia. O matou i Niu Sila ou te iloa foi e pei o Ausetalia, e leai leai lava ni festival a o e te vaai e live mai ni government media. Ioe, la ua i ai lava e tuu ai i vaega tumaoti, o le latou foi lea fatuaiga tausi ma tulaga, ina ia puipuia foi le igoa tauleleia o le Malo aemaise foi o le Matagaluega. Ia ma tulaga faapena, ia aemaise foi la e lelei foi lele e uma maua ai le isi vaega, maua ai le isi vaega, pa e ui o lea, anyways, ia lau tofa Vaai ua ou te iloa o oe lea e te i nei. O le mea lea o lea faatoa ou faalogo atu le isi tatou channel 9 alii. O le hoke vaai atu isi o komeni le faafofoga le le luga o le tatou o le teitei mai foi le channel 9 leai o le o le o le lau tala moni lava foi e te le iloa i le afioga ia Vui pe sa faafofoga muamua ai. Malo faafetai fetalai Asiata pena foi lea foi ua maea saunoa ia le tama matua ia Vui. Ia e moni, aua ou te iloa o le tulaga lea ua faanumera ai nei ia tatou TV, pei o le o channels nei, i lou ia iloa i ai o lea ua faanumera faafaigofie ai na iloa le TV, ae i ai lava ia o latou lava igoa, ia pei o le lea ua faaigoaina o le TV, TV 9, ia o lona lava ia igoa la i ai, ia o le Government TV, e pei foi la o le, o le, o le TV lea o le Kingdom TV, e i ai foi lona ia channel, pei o le TV, TV 7, ia ma ituaiga TV faapena. Ia, e pei la o nai tulaga lena, o lea foi ua, ou te iloa o lea ua maea ona lou fetalai, maea foi ona saunoa ia ia Vui i le tulaga lea o le, ia pei o le isi foi lena ia faanoanoaga ia i lou ia foi tagata ia o lo o galue i totonu o lenei industry. E pei ia, e le tio foi i le tulaga i le galuega, ia ae pei o le uiga o le faamatalaga, o isi avanoa o lo o manaomia tele e alo ma fanau e tauaveina lea foi matata, e le gata o matata faasalalau, ia a o le tulaga foi ia i latou o galulue i TV. Ia ae pei o se faanoanoaga lea, ia e pei lava foi ona i ai le tulaga, ia ua tatou i ai i le vaitaimi foi lea ma le vaitau o le ituaiga foi seneturi i le faaaogaina o le platform lea. O le mea moni lava ia, ia talosia, o le talosia lena i ai, ia i ai se avanoa e mafai ona faasalalau ai i luga o le Facebook ia le tulaga nei. Aua o le mea moni, e le o toe i ai se toeaina ma se loomatua o toe nofo Atos TV. O le toatele ua matua faaaoga lava ia le telefoni. Ua le o toe i ai se taimi maumau, o le taimi lenei ua faaaoga taimi, o le taimi e te alu ai i le maumauga, o lau TV o lau telefoni. A o le faanoanoaga lena, a faapea nei la e sau ia na o le TV ma le leitio, ia, e le maua uma e le tatou atunuu lenei auaunaga. O le tulaga lena vaai la e taoto mai ai, mo le au makamaka maimoa, na o le TV la lea a le Malo, ae mo le au faalogologo ma le au faafofoga, o le 2AP e pei ona silafia i ai. Ae manatua foi o lea o le tuleiga ma le ma apefoe ia ua alu ai le lalolagi ma tulaga o le faalauiloa, o lea ua tatou alu i apefoe foi ia i luga o le social media. Le uiga o lea tulaga, lea tala, tusa o tatou lea ua tatou alu i le tulaga na ona pao lava nei loa mai loa taeao, loa ai loa i nei i le taimi lava nei, ia e tagata foi ia ma Ia ae ui o lea, ia ua le o lea foi le tulaga o lo o i ai. Ia, a o isi loa la faiga, ma isi fuafuaga lea e i ai nei o le fua, ia o lea lava e tatala. Tusa e pei ou te tau ata ai la, pei o lea e sau foi lele e faataga luga o le fogaeleele. Ia, ae faapitoa tai faiga mea i le tai. But I wish na maua le avanoa lea foi lele e faalele ai tatou drones. Ia, ou te iloa foi o Talosia o lea foi ua tapena i ai le ae pei o manumanuga ia. A o fetalai ia, e pau lava le vaega lea sa tau faamanino, ia, e le Afioga foi i le Taitaifono lea o le Soa Komiti, pei o le tofa na o le tulaga na mafua ai ona ae le tofa foi i le Komiti e tasi lava le la tuu i le Malo. O le mafaufauga foi lea faapea ina i tele ia meapueata i tai ma vaa i tai, ona faalavelave ai lea o le faagasologa o le ia, e i ai la nisi sa fesiligia, ia, ia nei lava faiga fou ma la vaitaimi i le tele o cameras ma pueata sa i tai i le, i le, i le, i le, i le la foi. Ae sa le i ai lava se vaega sa faalavelavegia ai ia le tulaga lea. Ma ia te au pei a, o lea ua tatou i le faaiuga. Ia te au, se a lelei na plan. A lau Afioga Vui, e lona uiga e atagia mai le popoe ma le popole, e atagia mai e faalau faasamasamanoa le o i tai. E tuu lava le faitalia a le tagata ia. Ae a lelei le plan, o le vaa lea ua tapena, mo media ua laiseneina aua le faamoemoe lea. Apalai foi i ai media ma tulaga faapena. Mai lea o se vaa lapoa e kamikami ai i tai. Manatua foi, tatau foi la ona i ai ituaiga aiaiga nei. Ua tatau ona outou omai e faaaoga tekonolosi faaneionapo. Aua ne i toe maua le ituaiga mea na, aua o le latalata atu o le tuutuatuga o le vaa afi lea e alu ai le camera foi ia mamao, lea e galu atu ai le alu atu o le soua ma aafia ai taumafaiga. Manatua pei la lena na ou fai atu, e leai se mea o le a ala ai fua ona tau popole, lona e atagia mai, o lea lava e i ai tatou camera kamo foi ia ma a. Ae tau mai ia vui, ae a tasi lava le taotoga, na o le tama e operate ina tatou drones, aua ua tatau ona tatou mei i le ituaiga level lea. Tofu lava le vaa ia la i lalo, a la e lele ae i ai le tama na i luga. La e faaaoga e matou i atunuu i fafo. Le ala foi la lena matua e fiu le taavale e lafilafi, taavale gaoi foi ia e le o i le fogaeleele. La e kami atu ai lava le tama na i luga, la e faalelelele atu ai lava. Manino lelei aua le sila maimoa a le mamalu o le atunuu. A lelei le planning, e leai se mea e tau popole ai fua i lea vaega vui. Asiata, na ma vaai a. O lea ou te nofonofo ma ou mafaufau i ai i le tulaga o le a. Atonu e le o le Komiti. A o le tagata o lea e faauluulu i ai le media a le Malo. There you go. E leaga le loto. Upu tuusao. Ha. Aua o le upu moni lava, tusa pe faaopeopea mai tua i tua o le, o le, o le aloga o vaa nei ia le, ia le, le modern technology lea ua tatou i ai. A la e felelei i luma, ia tama la e felelei i luma. Ma faamatala atu le mea la e faamatala mai, lea e vaai i ai tama lea. Ae Ia uiga lea o le faamatalaga. Silasila foi ua ou lave fau au e saunoa. Na faaauau lau saunoaga. O le drone lea na matou mananao e faaaoga, 8 kilometers. E te tutu atu ai i fanua ae faalele i fafo le mamao. Ua e vaai silasila la oe e le galua ai se mea. E le la afai o la e ua e ona o le faalavelave aua la la ua manino pei la ona fetalai a. O lona uiga, a e tutu atu ai i luga i le ma ma fai atu ai aua a fesili mai fai e leai se matou vaa fingalu kai. E le e le o e le o matou te le o faalavelaveina matou te le o solia foi la le tou Tulafono. A, ou te talitonu la au ia o le a e mafai lava ona fai. A, ae le uiga o le tala, se aua le fai mea foi lele, fai mea ma se tau i ai. A, pe la faa ia ifo lava foi faapea o le media a le Malo ona faapea lea, a, le media a le Malo e faasalalau ia fono a le Malo ma mea faapena. A, a o le e le e le apalaia le mea lena i mea o le tulaga i faailogaina o le o le aso o Samoa. Lena. E ese mai ma le Palemene, e i ai ona tapulaa ia. Na tonu lava. Ia ona aumai lea, ae pei ona ou fai atu, ou te talitonu e le o le Komiti. Ia. A o le tagata la e faauluulu i ai le media a le Malo, o ia la lea lea e pei e tau foi lele e tau faapea mai, what I say goes. Ia. O le mea ou te fai atu ai o au, leaga o au le, se o le mea lea o le o au se leaga e umi tele le gatua. Ia, i le agaga faaaloalo. Malo faafetai. Ia. Aua foi ni tuusao upu. Ia, faafetai tele, ioe, ioe o le agaga. O le agaga a outou maua mai Samoa, aemaise o le au faafofoga maua. O le agaga lea e tau avatu, ina ia i ai se coverage lelei mo oe. Oe lea e te polo mamao, oe lea e le o mafai ona e malaga mai, a o lau lafo tupe, o au mea uma o lo o e tautua mai i totonu o Samoa, e te sponsor ina mai au tetele a Samoa, e te sponsor ina mai le tele o mea e faatagi atu ai Samoa. Ae pau lava lea o se taimi ua e le malaga mai ai, le agaga la lena lea matou te naunau ai. Ioe, e oo mai, ia, e, e, aua leaga e oo foi i nai sponsors o lo o aumai, ia, e le faapea ta te tau fai atu, o lea e faakumukumulima, a o le anofale atoa, ia, e fund lava e si a matou auaunaga ma tulaga, ia ma nisi foi o media. E le faapea ta te fai atu ona o tulaga faapena. Ae ui o lea, ia, ai foi ua faapea e pule lava Sikafu nei i le la o le vaa. Ioe. Ae tatou faasifo ia lenei vaega o le afiafi, ae fai se tatou peki. Oi sole. Na o le tai sekone lava ia e avatu e te lua to mafaufau ai ma to manatu, ae o le a amata mai o i le tofa ia Vaai. O lou tailoa tatou uma o Savaii. Ioe. E tasi foi le vaa a le motu la e sau. Ia ae la a fagatonu lava la tatou matematega, aua e tatou te toe faapenei foi i le afiafi a taeao. Ioe, po o ai lea o le a sao lana mate, a o ai o le a... Ia lafo atu Vaai, o ai lea o le a lilifa i ai lou finagalo? Faafetai Asiata, o au e faigofie lava. O au lea o le a ou peti i le Littorina. Ia leaga o le nuu lea o si ou tina. E ui lava o lea i le vaa i Salafai, ia ae o le vaa lea mai Littorina. Lea o le a ou peti ai. Ia, lelei. Salelologa, ai lea alii lea pe a koe la kuli uafu sa vaai. Ia, Littorina mai le afioaga o Toamua, ua ave uma i ai palota a le tofa ia Vaai. Lau Afioga Vui. E fai mamano le faiga o le tatou petipeti. O le a le se vaega? E ua ou lua lena lua o te lua vaai i vaa ma lua vaai i auvaa. A o au la lea la a peti foi lea ou te peti atu e le malamalama i le tulaga lea. E leai se tulaga foi lea pe ua vaai i vaa ma tulaga. O le taaloga taeao, e toe sola ma Salafai le e toe sola ma Salafai ia le ipu o le 60 tausaga. E fua lau faamatalaga pe a tomanatu ia le uso nei i le mua lea na mua ai i le 2013. Ou te talitonu foi o le leaga o le vaa lea o lo o lea o le a tamoe, lea o le a oso nei taeao, o le vaa fou. Ia ma ou te talitonu foi, o lea ua maua tala ua toe foi mai le kapiteni o le vaa lea, ai foi a le tolotolo o le Tamauli. E le faapea la ou te fai atu ona o faapea o au o le Salelologa. Ae ou te, lea o le a ou peti pogisa. Lea la ou peti pogisa, aua e pei ona ou fai atu, Lau avatu le lau avatu le vaa faigofie ia ia aua ai ne i mamafa i o lua mafaufauga. La e toe avatu, aumai lau muamua ma lau tulua. Aumai lau muamua ma lau tulua foi lele. A, e lelei ai foi ia, ia, ioe. Ia, toe alu atu ia oe vaai. O le, ou te iloa ua i lau muamua, o ai lau tulua? Telefoni o Vainuu. Ke mea ku oe ua e loia i le laumei lea na tao atu lea. Ia, Vui, o le a le lau... Ia, aua ou te iloa lea ua e alu ia Tolotolo Tamauli, o ai lau tulua? O le vaa lea o Don Bosco. Ia, manaia, ia, Don Bosco. Ok. O au o le a ou alu faapea, leaga o lou loto foi o au ou te loto tele i Savaii. Ae ui o lea, ia e le mafai ona ta faaofiofi uma i le vaa e tasi. Ioe. Ina ne i faapea mai foi laia. O le mea la lea, o le a ave lau lagolago i le vaa lea a le telefoni o le Vainuu. Ona e ui lava foi o le susuga i le Leiataua, ia ae leaga o le tofa foi i le Vaimalae le kapiteni. Ioe, susuga i le alii loia. O lau muamua la lena. O lau lona lua, ia, la avatu ma le au a Malisi. La avatu lau lona lua ma le au a Malisi. Ia, faamaumau ai Livaai tatou, ioe, faamaumau faamolemole, ioe, e i ai tua o le tatou pekipekiga lenei. le aso a taeao. Ioe. E i ai tua o le pikipikiga. O le tagata lava e manumalo, lona uiga o le isi toalua e avea le tagata lea e faatina. Ioe. Ae pule lava la le tagata malo i le faleaiga. Faapea au la fai mai nei Asiata alii le vaai. O le manumalo, o le sao o le peti taeao. Ah, o le ranger. Kua ilolongo a kaniga, kua ilolongo a kaniga mo le a le lo saunoa Ronald, o le lunch, o le lunch, o le lunch. Aue, e se o le faafofoga le afioga ia Anae, kau ke le iloa, ae pei o tua na, e i ai le se, e tau ana i ai le, a, lona uiga o le manumalo pikipikiga, o le isi pelua e avea le manumalo e matua faaeva lelei. Lona uiga, o vaai, Litorina mai Toamua, ae lona lua le telefoni o le Vainuu. Le afioga ia Vui, toe foi lava le tolotolo o Tamauli ma le Siamupini, lona lua Don Bosco. Don Bosco. Ia, a o si au agoso, ia ave ma aiga i le tai. O i o le a toe faatu mai ai e tama matutua. Ioe, le le koki. Telefoni o le Vainuu, ia, ma le lona lua, Malisi. Tatou vaa mai Malisi. Ia, Pau lava lou faanoanoaga, a, ia, o sa ta fia, toe fia vaai lava i le ae, oi i le a, i le manulele tautala, i le 60 tausaga lenei. Ta toe fia vaai lava i le manulele tautala. Ia aua e leai lava se, e leai lava, e moni lava e tele vaa sa siamupini ma a, ae le i i ai lava se vaa ua sima i le, na o le manulele. Manulele tautala. A poli makai. Lea poli mauta. Ia, manulele Ia tautala. ma poli matai. Ia. A lea la ua toe saunoa le afioga ia le Susuga ia Leiataua, ona o le tuuga fautasi lea ma le toe amataina ai, ua kasi ai le tofa a aiga i le tai atoa, o le a toe lalaga mai la ma vaa. Lea o le a toe alu uma aua ia le isi tuuga. Lona uiga pe oo atu i le teuila, ia po o le asiasi gafua foi po o le tutoatasi o le tau, ia lea la lea la toe lalaga mai ai le tausaga fou, ona ua manaia tele le faatofalaiga a le Malo. E fia foi ia itumalo le i ai nei o le o le o le faiga o le o le 51. 51. Sa le oo atu le tausaga fou ua 51. Ua 51 le aofai o fautasi o le a le a le a tatou. Ma le malaga le 50%. 53. Ia i langa o le a e omai i itumalo lava ia e 51. Ia a te fai atu foi la o le lua o le lua totoa a ma le lua o ana le la i o i Petesa le. E le tau o ia le mea sili aua leaga o la e i ai le auvaa. Aua ana fasia e a oulua te manu e pupulu oulua e le auvaa. Ia, ioe. O e wailoa foi, o i e te iloa ai ia Vui a ua e toe, ona ua e afea le vaega lea. O i e te iloa ai, o le manaia ia o le mea e te talanoa i luga o issues. Ae tu le uiga o lana tatalo, ma o atu ana le la, ma afea, na ou oo i totonu o le, o le ofisa. Na ou afea, la e molimau le afioga ia Vaai. Na ou afea foi lea o le ofisa, pe maua se avanoa e fai ai se ma faatalanoaga ma le Susuga Tuilaepa. Manaia. Ina ua ou afea, ia e le i maua atu le, le taitai o le HRPP. Ae na maua la le avanoa ma te talanoa ai ma le afioga i le sui usufono tamaitai mai le Alataua, ia o le keike foi e tausia i le la, le afioga i le Moeleoi, susuga i le Moeleoi le afioga ia Limalemanu. Limalemanu, alofa. Alofa. Ia ma nisi sa i totonu o le ofisa, ia na maua lea o le avanoa ma faasoa, ia ma faatoai atu i ai ia le manaoga. Ia e fia maua sou taimi e fai ai se ma tala ma le Susuga Tuilaepa po o se faatalanoaga ma le taitai o le HRPP. Ia lea la o le a loloma atu mo le vaiaso fou leaga e pisi tele le tamaloa, ia ma nisi ma le Malo foi, taeao tuuga fautasi, ae le gata la i lea, o polokalame foi ia a le Katoliko, le Ekalesia Katoliko, lea e faagasolo, ia ma faataunuu i le aso faatili le aso Toonai i le faamanatuina o le 178 tausaga i le motu tele i Salafai talu ona toai taunuu. O si tamai okookoga la lena, ia, i le matou malaga atu analeila, ai oi. Malo, malo lava i le ulua galuega fita i le aso analeila. Ia, aua o lea la ua, ua, ua taatia nei le tatou petipetiga lea. Lea la ua matau atu, o lea e peti vaai i le vaa a le latou nuu. Ia. Aua o lona nuu. Ia, Toamua. O lea foi e te peti, ona leaga E tusa la e te nuu ia e ui aiga e te le sau i aiga o le kai. A la e te peki ai ona o leaga o le Asiata foi ia. Ia ia Leiataua. Ia Leiataua. A o lea foi ou te peti ia. Ona o au o le salelologa. Ia o sale ia, malie o le salelologa. Ia o lea la e foliga mai. Leai la na o au la lea e ese. E na o au la lea e ese ua laga e leai so'u oi se leai pea ia ia foi lou piko e magogo. Ia e te silafia foi o. E leai sao, leai o le Maimau foi pe ana toe fai mai le vaa o le tou nuu o le a, le vaalele o le sami. Manatua la mai igoa uma nei. O igoa uma nei, Manulele Tautala, Laau o le Saualii, o mea nga o mea o le vagimogimo, o mea o le kogavao, Aeto o le vagimogimo, Satagi o le fili o le lalolagi. Fai ku alaga ngai ira ma o le Satagi. Laau o le Saualii, ia ngai kou te silafia. Savali o le filemu. Savali o le filemu, ia e savavali i le aualatele. Ioe, e ave le filemu. Ae tasi lava le vaa ia Samoa e faaigoa o le vaalele o le sami. Ia manatua foi la mea nei o koa, pe a tatou, pe a e silasila foi ua e silafia, e le mafai ona sau le lioga pule i le sami. A ua fia ni mua a le vaalele. Leai se i fai atu, se i fai atu pea lau tala. E le mafai ona sau fua le koa, aua o le, o le lioga o le king of the jungle. Ae a oo i le sami loloko, e mao ai le malie. E le mafai, e le mafai foi ona sau le malie taafili i le, i le ogavao tele leaga e mao ai la le lioga. E le mafai foi ona omai le aualii ia e lua, felelei i luga, leaga e mao ai le aeko, leaga o le aeko le sifi. O e tau maua mai la le, le anofale lea ou te vatua. O le anofale lea ou te vatua, o le vaalele lava ia, o le sami. Ia. E le faalavelave foi la o le aeto. Na, na, na alu atu lava le, na alu atu lava le manulele tautala alu atu fasi faalelei lava e le i, ona uma lava lea le toe sau ai lava. Ia, le uiga la lena, a, ae a see mai la le vaalele o le sami. Ia. Ia. Ia, leaga la o le taimi lenei, ua le toe milivaa le vaalele o le sami. Io, ua tele ai, ua tele ai ngai igoa. Igoa. Le pa, pa na, e moi lava e, e a foi, o lea e te saunoa i le vaega lena i le vaalele o le sami, a. A o le fesili pe fia ni mua a le vaalele o le sami, a. O lona uiga, e, e, Ia, e ta, e, e sa, kala kami ki foi. Pe kasi pe fia, ua mua o le mua. Taualuga le tatou polokalame le vaega o le afiafi, lafo atu lau Afioga Vui. Ia, e te saunoa, ia, e faasifo ai foi lenei afiafi ma le tatou polokalame ma le agaga faaaloalo. Faafetai Asiata, ia, faafetai foi i le tofa ia Vaai. Manatu o lea ua tatou tau i le siui o lenei faamoemoe. Nofo tapuai ma nofo tatalo foi lo tatou atunuu, a o a faiva, o faiva e tapuaia, o faiva manuia na. Lea foi la ua manuia mai le lua sailiga na lua afea i Petesa, ona la sa tapuaia. Ia, ou te talitonu foi e le taliesea e le toeaina ia Tuilaepa le lou fanoga. Faafetai i le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalama i lenei aso. O lea ua oo lava i ona ooooga. O lea foi ua oo lava ina tatou petipeti ai. Ia ae tafefe ae saua tatou peti uma lava nei e tolu. E le fai mea tatou peti. Ia, o lona uiga o le matuai ulagia o tatou e le atunuu. Ae te i ua sau e le e sauga e E mua ai le vaa la e le o i luga i o. E mua ai le vaa la e le o malisi la le o tatou te le i peti ai ai. Pe mua Don Bosco. Ia e soia ia, e faapena le tulaga o i ai, o le tulaga foi e pei ona i ai le faamoemoe, ia tatou maua se faaiuga o le tutoatasi o le tatou atunuu, aemaise o le 60 tausaga lenei. O lea foi ua tatou matamata i le tupe, manaia le $60. Ia, o vaega uma lava ia e tatou te tapenapena lelei ai i le tulaga e pei ona i ai. Faafetai i lau tofa Asiata aemaise foi o le uso ia Vaai. Ou te le selu atu i lau lua galuega fita i lenei aso. Aua o au ia na o le masi i sisifo masi i sasae. Ia, a ou sau laia tatou talanoa. A o lea la ua faafetai, o lea e matau atu, o le aso a taeao, a? Ia. O le aso a taeao lea o le a tatou Aso a taeao na ona faaata atu afai o lea e te maimoa mai i talafatai o tatou, talafatai o tatou i Apia ma nei, o le a fai le tatou street talk i le aso a taeao. Matou te o atu tatou mio faatasi maketi o fea lava i ai. Fai sou finagalo, ioe. Tau te usu e pigi atu le taeao le taeao, ia aua lea faatoa fai i le 11. E alu atu le tatou street talk ma tatou o atu ai lava e maimoa le tuuga fautasi ma tulaga faapena. Lona uiga, aua e faaali sou finagalo. A faapea foi e te faafofoga mai i luga o le program i le taimi lenei a o lele te i inei i Apia, omiomi mai, ia, tatou feiloai se mea i i le taeao le taeao, faaali sou finagalo. Tulaga foi faapena, o le a matou o atu e laasia le tatou tulaga, ia, aua nisi otootoga, ia ma vaega aua le lausilafia o le tatou atunuu. E manaia foi le valaau faamasinoga ae tatou, e valaau faamasinoga ae tatou o atu. Tatou te fai uma i ai. Ia, faamalulu atu a fai mai foi, ia, o ai le itu lea? O le itu a le au faifesili faamolemole o le tatou 60 tausaga. Fia maua se tofa i a outou afioga i alii faamasino. Ia, malo faafetai, faafetai i le tofa ua ae i lau tofa i le vaimalae. Faigofie ia o le suega o tatou. Ia, lena tonu. Aua e tusa o lea ua toe ola mai ia tatou, le Three Stooges foi lele a papalagi. E tou te iloa, ia, o le ulu molemole, o le faaulusina, ia, ma le kama faiava. Ia, ioe. Le kama faiava, e. Agafai la ma se kama, le alu e tupe ne pole. Agapigi la ma se kama i faasee a ko inga i luga. Ae vaavaai foi outou o Matagaluega taitasi a le Malo. Ia, le A ulu atu lava ia te outou, ia, leaga e tatau ona aumai uma lava. Tou te fia afea foi ia le Ofisa o Turisi, o la foi e faagasolo a latou galuega tatatau ma vaega faapena e afea uma, meaning we're gonna hit the street tomorrow. So we'll be for the whole day? Yes, le aso taeao. Ia, o le tatou tautai ae foi. Ia, tulimatai mai, o le a faga mai foi i se vaega. Ia, e manaia i le tou sila mai mua ma tulaga uma faapena. Ia, ae o lenei afiafi, o le a sii lo matou vaa i uta. Ia, e i ai foi le talitonuga e le asa lava se faiva ma se maumau. E le iloa foi e le tagata lona sese. Ia, o a foi upu ma tala o lagona faaalia, ia, e le iloa taga e fai i le vasa. O lea la a ae le tatou faiva, taatia ni leaga i le vasa. Faatafea. Ia, ia auau, ae a i ai se lelei, fai mou laei, fai mou sei, fai mou taala i Malo. O le logologo puialii o le matou foi lea valuvalu sia o aa o le fau, tutupu foi matagi i liu o vaa e aoga foi le faamanatu e toe fotuai ai aso a taeao. Faafetai i le tofa tatala a le Afioga ia Vui o ou momoo mai ai i Niu Sila, ia, ina ia faalaolao sona avanoa, leaga ou te iloa, tele ia o le tofa aemaise o le silafia i tulaga o faiva ma aso faapenei, aemaise lava o le tatou i ai i faafiafiaga o le 60 tausaga e toe tomanatu ai i tausaga ua tea. Faafetai foi i le tofa ia Vaai, ia o le tama e ana le malae lenei, o ia o lo o tau malae, ia aua foi le tatou auaunaga le Blue Wave TV, ia faafetai Vaai, tele lava o le taimi ia e te faaaloalo mai i tulaga foi o tatou polokalame. Auliitia le Atua toe taimi o lenei afiafi, matou sauni foi foi i le fale, lagi maina oe Samoa le atunuu pele, o omi loa le share. Tago loa e share le tatou polokalame i lenei vaega o le afiafi, se i alolofa mai nisi foi ia matou. Ia ma tou silafia, o le maki Samoa. E mai la vui. O le mea foi ke fiafia ai au polokalame. Ia e tele ai na ou fai atu sao a Motupuaa. Ia o se uso Motupuaa mai ia matou i Sataua. Tasi lenei fofoga e pola puipuia foi ia le aiga o Mavaega. Ia, o lea ua lelei le rate a Ausetalia i nei i taimi nei Livui. O le a le mea e ke soisoi ai? O le lelei o le rate ioe i le taimi lenei. Ia a lava se ma panikeke ma Vui, ia aua o vaai ia o le McDonald's a ia e ono tele ai se tupe a. Ia, ae faapena atu i luga o le tatou polokalame matou faatofa atu. E i ai se mea ke ua fia saunoa se isi o oulua lea i lau faatofa. E le, e le, ua leva na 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 iniu mea ae o lea lava e. Ai le soisoi. Ia, matou faatofa atu i le agaga e tumu le faaaloalo. Soifua ma ia manuia lenei afiafi. God bless. Talofa! Welcome to Maota Samoa Service Station. Talofa! Talofa! Talofa. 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 Ua i ai foi auaunaga i luga o le Pacific 40 ma le Maua app mo nai o tatou aiga o lo o alaala i atunuu mamao. Matou te fiafia e auauna pea mo oe Samoa. Faafetai le afio mai. We will see you again. God bless. Hello? Happy birthday, Us! Yeah, happy birthday di mkwa makiva. Se mea kana mo vine kuai. Whamanguia ko los whangau ma wako lo taro whakau e celebrate los whangau i o taumisina. Sorry, e fia pou? Ah, seri. Anga mea kasi los whangau e siri pe fia pou. Uso, whangi ko kongi me mero fufu. Yeah, okay, so ifua. Whauso. Thanks, sis. Send love to the family. Okay, bro. I love you. Love you. Malo uso. Oh, talofa, welcome to Taumeasina. Malo. Pe payment. Talofa macha.